Maleifua mai Samoa, maleifuaga lelei Ausetalia, taeao manuia Niu Sila, aoauli matagofie le Malo tele o Amerika ma nisi tafa o le lalolagi o mafuta mai ai le mamalu o Samoa. Taeao manino le taeao totoa le taeao matagofie o le Aso Lulu, Fepuari 19, 2025. Faafetai tele i le Atua i lau pule faasoifua, ua alafai mai lelei lenei taeao fou. Faafetai foi i le soifua tului i le mamalu o le atunuu aemaise le malosi ua mafai ona faatino ai faiva ma tiute masani ai le mamalu o Samoa i aso taitasi. Le agaga faaaloalo e faafeiloai atu i susuga i auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai. Malo le soifua manuia, malo le alafai mai faguga lelei i lenei taeao fou. Lau susuga i le faafeagaiga i le Maota Samoa, Viiga o le Atua, Rev. Esau Asora Viena Leana ma le faletua ia Upulasi, good morning. Susuga i le Toeaina o le Ekalesia Lamo Sa Toefuataina, Reverend Tele Tausaga ma le faletua ia Matauaina Pinono. Pastor Visita Felavai Amosa ma le faletua ia Vaetama Soalii. Pastor Faatili Matulino Siamoa ma le faletua. Pastor Sagale Tuilaepa ma le faletua ia Faiupu. Reverend Awatama Tofaeono ma le faletua ia Katenari. Le tinā malōlō manumalo ia Julia Moli. Susuga i le Epikopo ia Sianava Tevita Kioa Sianava ma le faletua ia Jacinta Mafuta mai Wellington i Niu Sila. Pastor Ainuu Muliaga Avii Savainaea ma le faletua ia Saipeti. Matua malōlō manumalo Reverend Muliaga Telesoti ma le faletua ia Potofou. Pastor Iakopo Lama ma le faletua ia Aiga. Pastor Toleafoa Faraniko. Pastor Moana Tulolo Kapeteni Polokaivao ma le faletua ia Petala. Le paia o Aiga ma Tama. Le usoga a Pule ma Tumua Ituau ma Alataua Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua. Le afifio Faatui Tootoo Faleula le Laau na Amotasi ma upu ia te oe le Motusa. Talofa, talofa, talofa lava. Le maleifua mai o le Ao mamalu o si o tatou Malo i lenei taeao fou, Lana Afioga i le Tuiaana Tuimalealiifano Vaaletoa Soalauvi le Lua ma lou Masiofo, aemaise le Afioga i le Taitai Sili, le Grand Chief o Papua New Guinea, fomai o le Tulafono, fomai o le polokiki, a o le fomai foi o le tamaoaiga. Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Lupesoliai Lolofia Galumalemana Naioti Aiono, Doctor Sailele Malielegaoi ma le faletua ia Jillian, good morning. Polofesa o le Tofa Manino a o le fomai o le tamaoaiga. Le Afioga i le Komiti Tumau o le Ekalesia Metotisi, a o le Failauga Faamaoni o le Talalelei. Le Afioga i le a le Faiaoga Sinia o le Iunivesite i Samoa, Polofesa Doctor Afualo Luagalau Faamoetauloa Manu Woods Salele Tuitolovaa ma le faletua ia Rose Marie, good morning. Faasalauta o le Aiga Sa Tunumafono ma le maleifua mai lenei taeao fou i lau Afioga i le Sao o Leota Suatele, lau Afioga foi Manuseni Tufele ma le faletua ia Sua Vivian Biffin Tufele. Le superhero o le tatou polokalame, le Afioga i le Alii Faipule, Tofa ia Lealailepule, Afioga ia Fepuleai Matafeo Tupuola Tuaopepe Lealamanua Lealaileauloto Rimoni Aiafi ma le faletua ia Sharon. Polofesa o le Soifua Maloloina Doctor Leausa Toleafoa Tupaisamau Taukenaseri ma le faletua, malo lava le tautua atunuu. Tatou sponsor mai Hawaii le afioga ia Lilo Fotuamanu ma le faletua ia Baby Fretton ma le nofo a alo, good morning. Manuia galuega o lenei taeao i lau afioga Lilo Maiava Fotuamanu. Ia, manaia ou alo aemaise foi le faletua ia Baby. Vui Niko Lauofo ma le faletua ia Molly ma le nofo a alo i Sini Ausetalia, good morning Molly. Ia aemaise le susuga ia Felise Fiusenio Tautolo ma le faletua ia Maria ma le nofo a alo i Sini Ausetalia, good morning Maria. Faafetai tele lava i lau afioga i le faletua, ia mo le agalelei mai foi i lenei polokalame e ala foi i le seleni, ia aua se taumafataga i lenei polokalame. Faamanuia le Atua i le pisinisi Maria, maua pea le malosi aua le feagai ai ma tiute ma faiva, tautua ai foi lenei atunuu tatou te nofo ma papaaao ai, ia aemaise foi le lagolago ma le tautuaina o si o tatou atunuu o Samoa. Lemalu ma le faletua ia Fafagu Lealamisa ma le nofo a alo mai Melepone i Ausetalia, good morning Fafagu. Susuga ia Tupai o le Vaililigi Maumoananu ma le faletua ia, ia Marina ma le nofo a alo, good morning Marina. Ia manuia lava galuega ma tiute, manuia foi le Atua i pisinisi Tupai o le Vaililigi Maumoananu. Faafetai lava le lagolago malosi i nei polokalame. Ia e a le alafai mai o nai tama ma tina matutua, tupu ma ee o Samoa i lenei taeao fou, le aso lona 19 o le masina lona lua o lenei tausaga fou. Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, good morning. Seumanu Matamua Faalia ma le tausi ia ia Sinta, malo le tapuai Sinta. Lofipo le Patuu ma Viena, good morning Viena. Nanaifaumu o Leana le Tupufia ma le faletua ia Moananu, malo le soifua manuia i lau afioga i le faletua. Telesia Sekolasi Tikato'o, malo tatalo ia te oe tinā matua. Aolele Matapula, Seumalo Fereti Fuga, mafuta mai Alaska, Seumalo Fereti Fuga, po o a mai oe le tinā matua. Aso Vale Faalavaau, Tiotio i Nuuese, Paula Banks, good morning Tiotio i Nuuese. Faaasu Tusa Faae Fili, po o a mai oe le tinā matua Faaasu. Pepe Siitia Epa, Lesina Leavai, good morning Lesina. Maria Akiau, Tuala Maria Blake Locke, malo le soifua manuia Tuala Maria. Galuafi Saufo'i, po o a mai oe le tinā matua. Maluloto Matagi, po o a mai oe le Maluloto Matagi. Vila Wano, lofa atu ia te oulua ma si toeaina, manuia le lua aso. Logologo i Pule Peleti Toiloa Leifi, good morning. Faaiu Faamau Moana Ekeloma. Foketi Siamoa Evo Aiofaiva, po o a mai oulua tamaitai. Rosalia Mupopo Mila, good morning. Fei Leu, ia aemaise le tinā matua ia Telesia se Sanele Afoa Mafuta mai Moamoa. Faafetai tele lava ia te outou tinā matutua o tatou polokalame, lagolago malosi i le Afioga i le Taitai Sili ma le Vaega Faaupufai, ia aemaise lava lenei polokalame, faamanuia le Atua. Malo le tapuai Vaasili i Fiti, Fulisia i Nuetele, Ili Faasootau ma Matau, Gafopula Saluatele Moas ma le tausi ia Susana, good morning. Laufili Arona Faigafa ma le faletua. Le susuga ia Toalima Leifi Pope Tuala Tamalelagi ma le nofo a alo, good morning Toalima. Malo le soifua manuia Teo Sanele Tunai ma le faletua ia Toomata Galuvao Leota. Ia faamanuia le Atua i le faigamalaga i Samoa ma le aumau ai nei vaitau, tafaoga foi aemaise foi faamoemoega o aiga. Talofa Manusina Setefano Toleafoa ma le afioga ia Matai Atio Safaatonu Niumata, good morning. Seuamuli Tuipoloa ma le faletua ia Tooa Mataio, Papalii Paulo Ioane ma le tausi ia Akenese, Leifi Ioane Tuumatavaga Upu Atua Tavaga ma Sunema, Moemalo Tanielu Tito ma Luatimu, good morning. Faletagoai Farani Swan ma Feao Taito Pupu i Fatu Elia Tauiliili ma Filipina. Lemusu Gauta Brown ma Tina, Lolomatauama Pauli Ului ma le faletua ia Gafosefulu. Paliitele, Moagututia Punaolo Tago ma le faletua. Fatialofa Pouvi ma Seiuli Faleula Fatialofa, good morning Seiuli. Tuala Taouma le lua Alesio Mulipola, Silia Laei Okene ma le faletua ia Lelovi Burgess, good morning Silia Laei. Matautia Sagala Apelu Seaso ma Celestina Tuaupepe Iosefa Setema ma Koleti, Sione Haitang Tauetia Taafua Sua Maroini Sua Pentito po o a mai oe le tama matua, good morning. RJS, Stevie Upati, manuia galuega o lenei taeao Stevie. Le Lomiga, good morning. Vaitovi Filemoni ma le faletua King Solomona Solomona Vita Smith. Taufaiula Mekingi le Aupepe Lome Lome. Falana'i Pupu Panipasa Faapoi ma Faafu. Taofiga Fuimaono ma Diane. Tupai o le Vaililigi Faasalafa Tapua'i Kuka le faletua ma le aiga alii, good morning. Maumau Salafa, Onosa'i Tuufaanatu, Eti Maulalo, Precious Lagi Aieng, Selina Aling Nahio, Kolokita Tuala, Maria Sione Tusa, Onsi Faalogo Lelei, Veronica A. Samiuk, malo lava le soifua manuia ia te outou tinā feoloolo ma tinā laiti. Manuia lenei aso i faiva ma tiute. Petronia Salele, good morning. Mulipola Mose ma Maria Ulai, Fono i Moana Lagaia Pelesau ma malo le soifua manuia. Le fetalaiga i le Falefitu ia Lapa Kolisi Leota ma le Tausi, Toesulusulu Gaugata Mati Elive ma Faaumu, Lusi Pautalo Seualuga ma Maliu Mai, Tauafesili Amituanai ma Lisi, good morning Lisi. Tupuola Berenice Anau ma le faletua Levave ma Monica Bala Smith, Afa Malau Brown, Susuga ia Vaea ma Janet Langshu, Amata Fai a Vito Iosefo ma Susana. Misa Laau ma Situila, good morning Situila. Moto Sagele Toetu ma Anastasia P. Weaver. Lofi Posia Moapeilua ma Rosita. Robert Peterson, Faumuina Pouesi Tagiilima ma Dania. Niumalekaume Valoia Pasui Mulivai ma le Tausi. Le Fauva o Tuuaga Seata ma le faletua ia Lisa Sole ma Laban. Joseph Meafua ma Tina, good morning. Fautua Lelei Iosia Savila ma Jenny. Taateo Fatialofa. Vaina, a le afioga ia Unasa Vainalepa Kay Jelson Kuka ma le faletua, good morning. Mai nuu mai nuu oti. Faumuina Sefo Sione ma Alapama, Mika Mulipola ma Filomena. Gagaeolo Toni Taleni ma le faletua, good morning Gagaeolo. Papa Sama, malo le soifua manuia. Lupe Soliai Faalupega ma le, ma le faletua ia Tile. Masoe Loloane, Misa ma le faletua ia Oli. Faumuina Alealali Auvaa ma le faletua ia Lita, le fetalaiga i le Falefitu ia Lemuava Neemia Malei. Tofilau ma le faletua, good morning. Leauanae ma le faletua ia Lina Tiuli. Faasavalu Liu ma le faletua ia Faalogo Felila Tuuu Leautalili, good morning. Sua Filikari ma Uliuli Tavai, good morning Sua. Namulauulu ma le afioga ia Tauaaletoa Pelepesite Tamasone Fiti Saifeloi Tuilaepa, Taputoa ia Feta, Leata Auelua Tavale, Faletui, Aumua Pita Leaututu Manuleleua, good morning. Eletise Manuleleua, Luku Jimmy, Taliaoa Puleloto Vaotuua, Olomanu Usini ma le faletua, Duane Sooalo Tiatia, manuia lava galuega o lenei taeao. Si matou Ekalesia Katoliko Samoa i Ruti Hio le lau fetalaiga i le Falefitu Liuliugata le Tofa i le Taulagi, Robert Stewart Toleafoa, malo le soifua maua i lenei taeao fou. Talaiga i le Taulauniu ia Onofia Nauma Manaia ma le Afioga ia Sula Daisy ma le nofo a alo Elisapeta, manuia lava galuega o lenei taeao. Tapuaiga a lau Afioga i le Sa o Taumanupepe Sopo Tafeamalii Togatuki ma le faletua ia Pekapaka Togatuki, manuia galuega o lenei taeao i lau Afioga i le Sao ma le faletua. Lau fetalaiga Samau i le Atigaga-e-ono Solitamalii Timani Samau my best, ia aemaise le tausiau lelei ia Manaia ma le aiga alii, ia faamanuia lava le Atua. Faiva ma tiute lenei aso Samau, ia faamanuia foi le Atua i le pisinisi o lo o tautuaina ai si o tatou tofi i Samoa. Ia ou te tilotilo atu foi i luga o api o foliga, ia ua fai mai foi le fake, le fake page a le tagata i lau i lou suafa Samau. Ia amuia foi oe e fia Samau foi ia tagata. Ia manuia lava lenei aso. E i ai nisi o nai aiga ua alafai mai foi i faanoanoaga i lenei taeao fou, lenei foi aso. Ia tau ia ina ia agalelei atu le Atua ia te outou uma, aemaise foi si o matou aiga i Samoa. Ia, le afioga foi ia Aumalesulu Savavau Talanoa, ia, tau ia ina ia faamafanafanaina e le Atua aiga faavauvau, ia ona o le tuua ai o le Malo, usu ia le fono i lau Afioga Aumalesulu Savavau, ia, malo lava le galue ia te oe le lau Afioga Aumalesulu, tele foi o lou sao taua fai foi i si o tatou, i si o tatou nuu, ia aemaise foi ia tatou faaitu atoa ia Salega, ia ma tatou i Palauli Sisifo, ia ona o lau tautua e ala i ou vaafi, maua ai le i'a ma faatau atu, ia maua ai foi ia le soifua maloloina e ala lea i le taumafa o i'a fou lava mai moana. Ia faamalo lava le galue, ia a o maua pea le soifua ma le ola ma le malosi, manavaina i le Atua feau, tiute ma faiva e pei ona feagai ai. Ia faamanuia le Atua i lau faigamalaga, i lau malaga sa, ia maua foi sou nofoaga lelei i le Malo o le Atua, tusa ma le tele o au galuega lelei sa faia, ia aemaise lava le tautua i le Atua ma Lona finagalo. Faamafanafanaina foi si o tatou aiga faavauvau ona o le toesea ai foi o lau Afioga Aumalesulu, ia aemaise foi nai nisi o nai aiga e le o maua. Ia faamafanafanaina e le Atua outou finagalo faavauvau, maua foi ni outou finagalo lelei aua toe aso o nai aiga i luga o lenei fogaeleele. Luga o le matou api o foliga faapea foi luga o le YouTube. Good morning, malo lava le soifua manuia i lenei taeao fou. Maleifua mai o lau Afioga Puaiaganoa Tuifaasisina Tauvao mai i i uta i Amerika, ia faamalo soifua maua lenei taeao fou. Eli Tau, good morning. Edward Fasi, malo lava le soifua maua lenei taeao fou. Heni Welese, malo soifua manuia faapea foi le Afioga ia Tupai o le Vaililigi Faasalafa Tapuai Kuka, malo soifua manuia mafuta mamao mai lava i Sagone. Afioga i le faletua ia Mataia Tiosa Faatonu Niumata, good morning. Olis Towers, malo lava le soifua manuia lenei taeao fou. Tai mo faamanuiaga Tupai o le Vailelegi Fasalafa. Ia, aemaise foi le faafeiloai mai. Miss Tea Alefaio, good morning, malo le soifua manuia. Siegfried and Colette Janki, ia faamanuia lava le Atua i lou aso. Fetalaiga ia Gafo Pula Saluatele Moores, faafetai le mafuta mai, manuia lou aso Gafo. Angela Masoe, good morning, mafuta mai i Melepone. Nicole Ioane, good morning. Malo lava le soifua manuia, tausi Lioto. Faamalo le soifua maua i lenei taeao fou. Aemaise le tina matua ia Uaina Afuvai, mafuta mai foi i lenei taeao fou, malo le soifua maua. Samoa Tulai, good morning. Manuia lou aso. Seuai Masei, Maaseia, malo soifua manuia i lenei taeao fou Seuai. Pati Augustino, good morning. Aemaise foi ia Leotele i Nuuese, lea Leotele i Nuuese, Leaseolagi, malo lava le soifua maua i lenei taeao fou. Good morning, Cindy. Stella Sileiato, faafetai mo le faafeiloai mai, manuia lou aso. Aemaise foi le faletua ia Nati Lai Mans Walker, manuia lava lenei taeao i lau Afioga i le faletua, faamanuia foi le Atua i le pisinisi, ia pe ua taliu i Samoa le faigamalaga a lau Afioga i le faletua. Tavita Romano, malo soifua maua. TK Mulipola, manuia lava lou aso. Elena Acosta, good morning. Malo soifua manuia Elena. Ia, aemaise foi ia malo Pelesauma, ia malo le soifua manuia. Lau fetalaiga Lagaaia, faapea foi Lucia Suoka lea foi ua mafuta mai. Ia faamanuia lava le Atua ia te outou uma i lenei taeao. Le viiga lea o le Atua tatou te felosipi faatasi ai i lenei taeao fou, a o faagasolosolo pea le tatou pokalame. Ia faalogologo atu, ua fesili mai Iesu. O ai ea ua fia galue, tali mai aso outou. Ua matua le fatoaga, o ai a tali mai, ina fai a le. Ia e tautala atu pea I le maliu o Iesu. Tautala i lona alofa, ua magalo ai tatou. Ia e tautala atu pea I le maliu o Iesu. Tautala i lona alofa, ua magalo ai tatou. Toe 27 minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua sa tapenaina i le Ekalesia Katoliko Samoa i Rooty Hill, pei ona outou faafogafoga mai ai lenei taeao fou. Ia amata ai foi lou aso i le manuia i lenei taeao. Afai sa faaletonu foi le alafai mai i lenei taeao fou, ia avea ia le musika matagofie o viiviiga o le Atua e toe fotuai ai lou taeao, aua le maimauina lou aso na manumalo ai Satani. Le lea toa tau mafuta mai nisi o le matou autusitusi, ia pei o le afioga i le faletua ia Faaumu Tali Alive, ia malo lava mafuta mai i Kuiniselani, ia manuia lava le lua aso ma le afioga ia Toesulusulu, tai mo faamanuiaga, tai foi mo le faafeiloai mai, aemaise le tapuaiga. Le Lomiga mai Amerika, good morning, ia manuia lava lou aso, faafetai mafuta mai. Aemaise le faletua ia Vi Lauano, manuia lava le lua aso ma si toeaina ia Lauano Vi, faapea foi ia Taese Etuale, ia malo lava le soifua maua, manuia lou aso. Filomena Mulipola, mafuta mai i Melepone, ia manuia foi lou aso i lenei taeao fou, faafetai ia te outou le mafuta mai. E momoli lava foi le faamalo i malu o le Malo i Samoa i nai o e o lo o puipuia le saogalemu o si o tatou atunuu o Samoa. Faitau atu foi i luga o le nusipepa, ia, o lea foi na tili atu foi ia nai alii malu o le Malo, ia e sefe mai se tasi o tamaitai mai Aleisa, ia ua lavea foi i ona manuaga ia ona o se laau malosi. Ia talofa e i si o tatou atunuu faapelepele o Samoa, sa le i e seasea o tafaalogo atu i la aso, pe a lavea lava, ia pe ke lavea i le maa pe ia ua pe afai e i ai ni manuaga, ia ua manua i le maa, ia pe faamanualia foi, ia o se agaese po o tulaga faapena. Ia a o le mea lea ua i ai nei, talofa e, e le o toe saogalemu si o tatou atunuu i lenei vaitau. Ia aua e le faapea o aiga uma e, sole, talofa e, i le taape ai o le laau malosi i si o tatou atunuu ua pei lava o se mea fua. Ua le toe popole foi ma le toe fefe le toatele o tagata e faaaoga le upega lea i si o tatou atunuu. Ae sa le masani ai si o tatou atunuu mai le amataga. Pei lava e faaaoga le aupega lea, ia o le fanaina foi lea o se meatuaolo, ia faapea foi ia povi ma tulaga faapena aua faalavelave. A o le mea lea ua i ai nei, ia talosia ia lea tamaitai, lea ia i ai le faamalologa a le Atua ma ia toe maua lona malosi pe a lea ua faalogologo atu, ia o la e tau togafiti foi i Motootua lona ona manuaga ona o Pulufana mai, mai Aleisa. Tatou tatalo pea i le Atua ma le faatauanau, ia aua si o tatou atunuu pele o Samoa, ia aveese ni mala foufou mai, a ia i ai lana agalelei ma malutia ma se i faamolemole le tatou atunuu, ia tausisi pea i le tatou faavae, faavae i le Atua Samoa, tatou o se atunuu fealofani, felagolagomai, ia o le faamolemole lava e mamulu ai mea uma, ia o le faatoese foi e magalo ai mea uma lava, ia talosia ia i le alofa o le Atua. Marcelino Atonio, faafetai le mafuta mai faapea foi ia Tuialamu. Fuatai Lene, malo le soifua manuia e mafuta mai Fagalii i Samoa. Ia manuia lava lou aso Fuatai Lene. Teuila Maxie, ia manuia foi lenei aso. Ae o le viiga lea o le Atua e momoli atu ai o matou alofaaga. Asiasi atu ai foi i le taotaomia o le falaefu ma le apulupulusia o tofaga i so o se maota, so o se laoa, aemaise maota gasegase o lo o tausi ai le tele o le soifua ma gasegase o le mamalu o le atunuu. Nai tama, tina, o uso, o tuagane aemaise lava nai fanau pele. Talosia ia i le alofa fai vavega o le Atua, le Atua tali tatalo, o le Atua tali manao, le Atua o faamalologa, pai, pai atu, pai ifo, pai ane ona aao agalelei, lagomaluina o outou taotoga tiga i lenei foi aso. Avea foi ia togafitiga alii ma tamaitai tausi soifua o auala o le faamalologa a le Atua i outou gasegase. Avea musika o lenei ala ata o se faafiafia loto, aveese ai nisi mafatiaga o le tino o lo o outou feagai ai. Aemaise foi le soifua matua o le mamalu o le atunuu ua ova atu ma le 70 tausaga nai tama ma nai tina, tau ia ina outou maua le fiafia mai le Atua, ma ia faamaloloina tiga ma mafatiaga o le soifua matua o lo o outou feagai ai pea. Foi le tina matua ia Seumalo Fereti Fuga mai Alaska, Seumalo, ia agalelei atu le Atua ma faaatoatoa nisi mea e le o atoatoa ai le malosi o oe le tina matua. Se lava foi si ou tuagane pele i le loto ma le agaga, ia tau ia ina ia i ai le aao faamafanafana o le Atua ia te oe tuagane i lenei taeao, ma outou uma lava tama ma tina matutua. Le viiga lea o le Atua e momoli atu ai o matou alofaaga i lenei taeao. Le vaivai ua malosi, o le mativa ua maua, ua pupula le salevai, ia le Atua ua na ia fai. Le vaivai ua Toe 15 minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Alofaaga na mo le taotaomia ai le falaefu ma le apulupulusia o tofaga o le mamalu o le atunuu, ia aemaise foi le soifua matua o nai tamā ma tinā matutua. Tapenaina e le Ekalesia Aso Fitu mai Fasitootai, pei ona outou faafogafoga mai ai. Lea ua mafuta mai le Afioga i le Tapaau Faasisina le agaga faaaloalo e faafeiloai i lau Afioga i le Tuiaana Ave Aumalaga, tama faasausau a le itumalo, le na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea, Faauluuluga o le Aiga Malosi, vaeane foi lau fetalaiga i le Laulu o le Taulauniu, ia o le Peresetene o le Ekalesia Katoliko Samoa i Rutihio. Malo le soifua manuia lenei taeao fou Toleafoa. Malo foi le soifua ma le lagi maina i lenei foi taeao matagofie le alofa ma le agalelei o le tatou Tapaau Sili i le lagi. Ia, o le matua foi se upu aua foi le tatou mafutaga i le tama ma tina matutua, ia e muamua pea ona ou faafeiloai ma ou faatulou i le afio o le Agaga Paia i le tatou mafutaga i lenei taeao. Faafetai tele Iesu. Le agaga maualuga lena i nuu tatou alafai mai foi i lenei foi taeao matagofie, ia faaali ai lava foliga fiafia o le Atua. E i ai foi nisi ua afemoe le faigamalaga, ia aua ne i o tatou popole. O mea uma ia ua uma ona tapena e le Atua, le taimi tatou te feola i lenei lalolagi, e i ai le tatou faatuatua ia te Ia, ia tatou toe feiloai foi ma Ia. O Ia na faia i tatou, o Ia na aumaia i tatou, o Ia foi na toe aveesea i tatou, o Ia foi na te toe faamafanafanaina i tatou, o Ia foi na toe faafiafia i tatou. O le mea la lea, ia tatou o ma le mautinoa lo tatou faapena ona tatou laei le ola o le Atua i le aso ma le aso. Malo le soifua Ainuu. Ia, tatou tau fai faamalo le soifua manuia i lenei taeao fou Toleafoa. Ia, sa lelei lava lau saunoaga. Foi se tasi foi o matou auaiga i Samoa ua valaau foi le Atua i ai i le tamā lea. Ia, a o tamā lea Toleafoa, sogasoga ia. Talofa e. O le sogasoga ia o ana mea e fai. Ia, e, sa amata mai lava ana galuega sa fai i na vaitaimi, e amata mai i ana mea fafaga, i ana povi ma tulaga faapena. Ia, ke alu atu la i le isi aso, ia, ua sio mai lava le tamaloa ia le matou fanua e tuu ai ana pa povi e aunoa ma se fago ia. Ia aua foi la lea e le o toe i ai matou i o, ua matou o ese uma mai. Mea lea lea na ou lagolagoina le ia pili nei i mea tau fanua, aga mea foi lea sa faaseseina ai lau mafaufau ina ua faapea mai foi ua faatau tuilaepa ia fanua i Saina. Ua tele o matou fanua Toleafoa ua tuufua, ua leai ni tagata foi ia e o e ono galulue ai. Ia ua alu atu lava lea toso lana pa povi. Ia o le isi la matou fanua tuufua la ua toso ai le pa povi e si toeaina sia ua maliu nei. A o le isi foi matou fanua, o la foi ua toso ai foi le pa povi, ae ou te le iloa la po o ai e ana le la pa povi. Ia, e lelei la ia le tulaga lena. Ia, aua mataulia o aiga faapena. Ia, o aemaise foi ia tatou i Samoa, ia e faapena lava, e uma ane lenei soifuaga, e tuu lava mea nei lalolagi ainu, ae tatou o lava i luma o le Atua, pei o le tatou augatau la na o lo o tauave pea, o fua o galuega. Ia, tatou taumafai tatou ia, ia tatou savavali i luga o le laina. Ioe, aemaise la si toeaina lea Toleafoa o le matou nuu, a, si tama sia o le matou nuu. Ia, uma ona fai ana manupapalagi, ia, fai ana faatoaga, ia, faasolosolo mai fai lana tamai pisinisi. E alu atu ai la i le isi vaitau na i le maliu o lou tina, fai le pisinisi a le toeaina. Matou te o lava la i ai i o matou te ai aisakulisi ai i o i le... Ia, ae te i loa ua fai ifo loa ma ana vaafi. Ia, o lana vaafi, o ana fa, o i'a la na e fagota lea la e maliu nei. Ia, ua fai foi la ana pisinisi foi ia o le kapiliki, a, auā ia, e sogasoga lava, ia, a lea ua malaga foi i Faamanuia le Atua i le faigamalaga a le tama. Pei o tulaga na i nuu, o le oso taua na mo au galuega na fai. Ioe. Taatia ia isi mau mea uma, ona o miti ana po ai nuu, malie ia. Na ou moe, o toe ala foi o koe miki. Ia ou moe vaivai ana po na toe na manava ana po. Ia ua te loa ua Ua umi au itula o faigaluega i le aso ananafi fai tatou polokalame. Ua ou miti vaivai lava lea anapo. E fai mai lea lau miti, ua ave le ua ave le, e le lotu ia matou fanua. Ah. Ei. Ia, o toe mafaufau, ah, pe mo'i ea nei ia mea fina o toe moe. Ia o koe miki foi. E mai lava, ah. Ia mai foi fai mai o ke saini le pepa lea, fina lea, fai atu, ke le i manatuaina na ave se lotu ma fanua, ah. Ke le i maua foi se faamatalaga, o koe moe foi, ah. O koe O koe ala mai nisi taimi na, o tumau pea lau miki lona uiga la, e tatau ona ole siaki ma kou fanua. Ia e ui lea i nu, le afaina na tulaga. O mea lava ia o le soifuaga tatou te i ai, ia ae aua ne i polepolevale tatou, faamanuia le Atua i le faigamalaga tama, ia o au galuega lelei, uma lea ua lava tapena foi aua foi le lumanai o alo ma fanau, ia ae manuia lava lou malaga. Ia, o le tala atu lena i nuu i lenei itu o le vai. Ke iloa la lau miki, o le le i faia la o sau lotu moe na ua mafua ai na e miki. Leai, leai, ne i aveesea le taua o le mea lea. O ke alu e sue matou fanua, o ke iloa, fai mai ua ave le lotu a. E tele la matou fanua, a, o ke alu nei e saili, leaga o matou fanua la e tutu ai i le lotu, a. O faapea, o le a le mea ua sau ai lenei miki ma ese le mea lea o te i ai ma le, a. Ia lea la ou te mafaufau, atonu o se avanoa lelei lea, e siaki, a, aua o la e te iloa i le isi toeaina lea na faalogo atu ua tele fanua o le Ekalesia ua, a, ua alu. Se i ou alu pea e vaai matou, a, po o, po o okay, a, ia po o le mea foi ua oso ai se igoa o se isi i luga o matou fanua. Manuia le malo taeao Toleafoa. Faafetai lava i Nuu mo le avanoa taua foi, faapena foi ona fofogaina ai foi le malu faaleagaga a tama ma tina pei ona masani ai. Faafetai tele lava, malo foi le onosai. Ia o le aso lenei o le aso 19 masina e 2 2025, ia ou te toe faafeiloai foi i le afio o le Agaga Paia i lenei taeao i le maleifua mai, le soifua maua ma le lagi mamaina. Ia ia te outou le alofa tunoa ma le manuia mai le Atua lo tatou Tama atoa ma le Alii o Iesu Keriso lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. O le tatou Tusi Faitau la i lenei taeao, muamua mai le Tusi o Iakopo, lona mataupu e 4, faitauina le fuaiupu e 6 ma le 7 faamolemole Ainuu. A ua foai mai e ia le alofa tunoa e sili, o lea ua faapea mai ai, E tetee atu le Atua i e faamaualuluga, ae foai mai le alofa tunoa i e faamaualalo. O le mea lea ia outou gaua'i ai i le Atua, ia outou tetee atu i le tiapolo, ona sola ese ai lea o ia ia te outou. Faamanuia le Atua i le fofogaina o Lana upu i lenei taeao. O le upu lea a le Atua mo i tatou i lenei taeao, e fai ma taiala mo le tatou faasoa tama ma tina matutua i le fuaiupu lea e 6, fai mai, E tetee atu le Atua i e faamaualuga, ae foaina mai le alofa tunoa i e faamaualalo. Ia, mafaufau ifo ia le tagata ia, po o fea o vaega ia lea e te i ai i le taimi lenei, aua o tatou uma lava, e faapena lava ona luitauina i lea aso ma lea aso ma lea aso, e fou foi lenei aso, fou foi le Atua. E tumau pea le upu a le Atua, ae fesuisuiai lava lagona tatou te maua e tausi ai le tatou itu faaleagaga. Lea la e fai mai le upu a le Atua i lenei taeao ia i tatou e fai ma taiala le tatou faasoa i lenei aso. Fai mai e tetee atu le Atua i e faamaualuga. Ia, lea tatou vaai i le salalau o tagata faamaualuga. Ae fai mai e tetee ai le Atua, e foaina mai le Atua le alofa tunoa, o le alofa tunoa i e faamaualalo. Ia vaai la pe, pe ua e maua i le faamaualalo. Ia o na la e fai mai, o na e aumai ai le alofa tunoa a le Atua. Amuia tatou, amuia tatou tama ma tina, a o tatou maua le loto faamaualalo, leaga le aumai ai le alofa tunoa a le Atua. A i ai le tagata o lea lava e ivi le faamaualalo ma le faamaualuga, ia ona e taumafai laia ia e maua le alofa. Aua a e maua le faamaualuga, fai mai e tetee le Atua ia te oe. E i ai la se fesili faapea, o le a le eseesega o le mimita ma le faamaualuga? O le a le eseesega o le mimita ma le faamaualuga? E pei e tau o tasi lava tama ia o le mimita i le isi taimi, ia a o le isi taimi, ua ova le faamaualuga. E i ai ia se tala, e i ai si ou uso ua maliu, e E toafa tama e va ai maua ua maliu lea si uso lea. Si uso la lea sa i ai i le vaega au Amerika o le maligi i Amerika. E le i leva la ona maliu ia si, si uso. Na ou alu lea i lona maliu. Na faamatala e si ona toalua ia te au, ou te iloa oe lou uso lea. O mea uma lava e alu ai oe i le maligi, mea ia faamiliteli, e alu i ai, a sau la le matou aiga, na sau loa lea fai faafikafika lau fanau. Ia, o mea uma e fiafia ia o lou uso lea e finale e sau faamatala mai mea uma lava e fai le galuega, na sau la ia lea manao e tasi lava le faatonuga. Na i ai la le taimi sa ou talanoa ai i lou uso, e faamata e tuu ia ia mea faafikafika na e tuu i o i le galuega. Ou te iloa e ese lou fiafia i ai ma e te fiafia i le galuega. Ae ta aiga, ia fai faaaiga kerisiano po o le tamā ma le tinā i si au fanau, me si au fanau. Ia e oka pei e ora lava pei o le faiga o le fikafika finale. Kasi a le upu. Ia, manaia le mau a le toalua o si ou uso. Ia, na faapea loa la ia lea o lona tala, ia ua vaai atu, ia ua sau ai i lalo ua le toe faia le mea lena. Ona o le a? O le sau mai o lana galuega, fiafia, mimita i lana galuega. Ua avea la le mimita i lana galuega ma mea pei ua tau sui ai, ma avea ai ma pei ua faamaualuga ai i totonu o lona aiga, pei ua na fuaoina ai si ona toalua ma si ana fanau. Mea lea ou te fai atu i le mea lea e fai, o le mea lena. E faapena se tala faataitai i le eseesega o le mimita ma le faamaualuga. Lea e toe taumafai e faamatalaina i lenei taeao le tatou faasoa, tama ma tina, ae tatou o i le Afioga Paia i le Atua e tau aumai ai se tali lelei mo i tatou. Lea la e i ai le tatou fesili, po o le a le eseesega o le mimita ma le faamaualuga. E tele lava le eseesega o le mimita, e mimita i lau galuega ma lou faamaualuga. Tatou uma lava tupulaga aemaise tatou ia mo le malosi tatou te o i le galuega. Ia, e i ai lava tatou ta te fiafia e iloa ai lou totogiga lou galuega la e i ai, te sau oh, e te sau ma lou faamaualuga lena. Pei finagalo ua avea lou fiafia i lau galuega ma lou mimita i lau galuega, pei ua e sau ai pe ua e faamaualuga i le va ma uso a tagata. O le mimita i se galuega lelei na e faia i lea aso, e ese mai ma le mimita i se galuega taua ma le ananata na fai e se isi tagata. E i ai le eseesega o mimita. E i ai le mimita foi lea ua e sau lava oe i se mea na e faia. E i ai foi le mimita te vaai atu i le taua o se galuega na fai mai e se isi. Toeitiiti lava mataupu uma o le Afioga Paia le Atua, o le faamaualuga e fesootai ma le toilalo. Ae le o le manuia. Lona uiga e te sau ma lou mimita, e te sau ma lou faamaualuga i le Afioga Paia le Atua e fesootai ma le toilalo. Lea o tatou te vaai ai nei ma tatou faalogologo ma tele o mea o lo o fesoua'i ai ma fetaloloa'i ai finagalo o le tatou atunuu, e talanoa na le faamaualuga. Le a le mea lea e tupu? E fesootai ma le toilalo. E le mafai ona sese Afioga Paia a le Atua. E lelei foi tatou te talanoa e faamanatu ia i tatou foi, tatou tamā ma tinā matutua aemaise le tatou polokalame, aua ne i o tatou faamaualuga, aua o le mea e sosoo ai, e fesootai lava tatou ma le toilalo. Le a le ata lea o te vaai i tagata faamaualuga, lea ua tatou vaavaai ai i le safa lea e i ai, mafua mai le a? Mafua mai le faamaualuga. E faamaualuga loa le tagata, teena loa oe e le Atua. E tele mea ua tatou faalogo ai i le faatulagaga o le faatauvaa. Ese la le faamaualuga, ae tatou o i le faatauvaa. Ae o le tulaga o le maualuga po o le faamaualuga, e seasea taua. E faitau afe ma afe tagata ua taofia le agai atu iā Iesu Keriso talu ai lenei mea o le faamaualuga. O le toatele o tagata faamaualuga ua faigata lava ona o iā Iesu Keriso ona o le a? Ona o le loto faamaualuga. Na fetalai a Iesu o le faaeaina o ia lava e faamaualaloina lea, a o le faamaualalo o ia ia te ia e faaeaina lea. I le Mataio na e 23, o lona fuaiupu 12, o lo o mau ai lena vaega e faatupu manatu pei ia i tatou o le e faaeaina o ia lava e faamaualaloina. Vaai la pe te lavea i le vaega lena. Ia e faamaualalo lava oe ia te oe, ona faaeaina ai lea o oe. O le ulufale atu i le Malo o le lagi e maua ai le ala lea e o mai ai Keriso ma se agaga loto maualalo. E te le alu i le lagi ma sou loto maualuga. I lou saili malo o lo o i ai, e te alu ma lou loto maualalo, ae le o se agaga faamaualuga. Ne i mea ane o valaau le Atua ae alu atu ma lou fia kamaa ma lou fia maualuga. Ia e te alu atu lea ua uma ona fai mai le tatou matua e tetee le Atua tagata faamaualuga. Ia tapena ma e maua le loto maualalo. O le faatinoga o le silisili ma le maualuga o le loto maualalo i le talafaasolopito o le atu laulau nei, le taimi tonu lava lea na punou ai Iesu ma liu i luga o le satauro. O le faatinoga maualuga lena o le loto maualalo. Taimi lenei tatou vaavaai atu i ata punou ai le ao o le tatou Alii. O le faatinoga maualuga na i le tala faasolopito lenei lalolagi, le taimi na punou ai le ao o Iesu ma liu i luga o le satauro. Na e tau mai ai le maualuga o le loto maualalo. So se tasi e fia mulimuli ia Iesu, e tatau ona tootuli muamua i le satauro ma faailoa atu au agasala. Ma tautino atu ua latou solia poloaiga a le Atua. Faafefea ona tupu lena mea tele o tatou le au soli tulafono. E ofo. Ae ui lea, e ao pea ona avatu pea i ai le upu. Te talitonu o lo o galue le Agaga Paia. Ma ia tatou, ma tatou moomia le alofa tunoa o le Atua, lea na tau nei le tatou, le alofa tunoa o le Atua e moomia e tatou, maua mai le loto maualalo, e ala iā Iesu Keriso le faaolataga e toatasi o le lalolagi. E faatoa tupu lenei mea pe a e loto maualalo ma salamo. E tetee atu le Atua i e faamaualuga, e foaina mai le alofa tunoa i e faamaualalo. O le faamaualuga e sau mai le vaai na o i tatou lava, a o le loto maualalo e oo mai ai i le vaai atu i le Atua. Ia, vaai po o le a le mamao o lou vaai lea pe ua iloa atu le Atua. Pau lava le mea e te iloa ai le Atua, o le loto maualalo. Faafetai Nu'u mo le avanoa, faaleo foi le malu faaleagaga tama ma tina. Manuia lenei aso tama ma tina, aemaise foi uso ma tuafafine ia Keriso. Fiafia tatou te fetufaai i lana upu i lea taeao ma lea taeao. Faamanuia le Atua ia te outou, manuia foi lenei aso. Faafetai lava. Malo, faafetai tele i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa mo le malu taeao i lenei taeao. Ia maua pea le malosi mai le Atua, ia aemaise foi le poto ma le malamalama, suesue ai le Afioga Paia a le Atua, aua le faataunuuina o lea vaega o le tatou polokalame. Faafetai foi i le upu a le Atua i lenei taeao, saga faamanatu mai pea ia te i tatou, e tetee atu le Atua i e faamaualuluga, ae foaina mai Lona alofa tunoa i e faamaualalo. Tau ia ina ia tatou feoai ma le alofa tunoa lea o le Atua, ina ua e taliaina o Ia i le loto maualalo ma le ma le amio e tatau ai. Le viiga lea o le Atua e salani ai Lana Afioga Paia, tatou te savalivali ai pea ma tatou mafaufau ai, a o tatou oi ai pea lenei lalolagi o faigata ma le tele o puapuaga. 7 minute ua tea ai nei le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Malo lava le faafogafoga mai i viiga o le Atua i lenei taeao fou. Ia, ua iloa foi fai mai ia le tala, e lauga le pese. Ia, ae le mafai e se e se lauga ona pese. Ae faafefea la pese ia faamaualuga? Taatia ia la lauga, tele o pese faamaualuga ia te vaai ai i luga. Ia ua tusi mai fai mai ia, o Laauli e ui lava ina ou savali i le vanu o le ata le oti. Ia, o a ngā pese faamaualuga lea? Faatalofa atu ia lea ua i Ia, talu ai lea ua mafuta mai le ataatanoa a le Telesa Crichton i luga o le tatou alalaina. Le agaga faaaloalo e faafeiloai i lau Afioga i le ataatanoa a le Telesa. Malo lava le soifua manuia i lenei taeao fou, malo le folau. Ia malo foi le tautua atunuu ataatanoa. Ia, malo lava faafetai Aunuuu i lenei foi taeao matagofie. Faatalofa atu foi i le mamalu tele o le tatou atunuu o lo o faapena ona faafogafoga mai ia i le tatou polokalame i lenei foi taeao. Faamalo le soifua ma le lagi e mama e viia pea le alofa ma le agalelei o le tatou Tapaau i le lagi ia i lona alofa faasoa ia ua tatou aulia mai ai foi ia lenei aso lulu i Niu Sila ia ma faapena ma Ausetalia ia ma si o tatou atunuu o Samoa. Matou te faatalofa atu i lenei foi taeao fou. Ae le i auina atu le tatou vaega lenei o le tatou polokalame, ia e faapena foi ona faatalofa atu ia le tatou polokalame ia i le tamaitai o Ilai. Ilai o lo o faafogafoga mai i Kuiniselani, i Niu Sila, i lenei foi i Ausetalia, i lenei foi vaega o le taeao. Muamuaga alofa o le agaga, ia ona auaulia mai e oe le afafine, ia le atoaga o le 19 tausaga o lou soifua i lenei foi aso. O le tatalo a matua ma aiga, ia faapena lava ona manatua pea oe i talosaga e i lou aiga i lenei foi aso, ia e faapena foi le tapuaiga a le tatou atunuu, ia i le vaega tonu lava o lo o e faafogafoga mai ai i lenei foi taeao i luga o le tatou polokalame. O faamanuiaga lena ia auina atu i matua ia ma aiga, ia o lau susuga Ilai, ia mo le polokalame ma le faamanatuina o le 19 o tausaga o lou soifua ia i lenei foi aso. Matou faamanuiaga foi na e avatu ia mo oe le tamaitai i lenei foi taeao, ia ma le au faafofoga a le tatou atunuu ia i lenei taeao, lau susuga Ilai, manuia tele lava ia le faamanatuina o le 19 tausaga o lou soifua ia i lenei foi aso. Avatu le faamanuiaga na mo Ilai lenei foi aso i le tatou polokalame, ia ia manuia ia fuafuaga uma lava o lenei aso ia pei ona tuuina atu ia faamanuiaga. Ia, lau susuga Toaleafoa, ia malo le soifua ma le lagi e mama i lenei foi lenei foi taeao, faapena foi ona faatalofa atu ia Ainuu, ia i lenei taeao o le tatou polokalame. Malo le soifua ma le lagi e mama i lenei aso, ia ma faatalofa atu ai foi paaga masani lava a le tatou polokalame i lea aso Lulu ia ma lea aso Lulu, ia ae le gata i lea o le faafofoga mai a le tatou atunuu i lenei foi taeao matagofie ma le taeao lelei ia ua tatou aulia mai ai ia lenei aso. Malo le soifua lau Afioga Toleafoa ma lau Susuga Ainuu ia i lenei foi aso. Tatou taufai faamalo le soifua manuia, ataatanoa le tesa. Ia malo foi faafetai mo faamanuiaga mo le aso soifua o Ilai Seualuga mai i Kuiniselani. Ia o Ilai Seualuga, ia o le alo lea o le granddaughter lea a Lucy Pautalo Seualuga, ia faapea foi ma le faletua ia Maliumai. Ia ua fai ai lou fofoga ataatanoa, ia ma tatou ofisa nei, ia e momoli atu faamanuiaga mo lona aso soifua i lenei taeao. Ia, a o le tatou pese ataatanoa, ou te talitonu o le a e sau i le faasala pito sili na maualuga. Ae i Toleafoa, ia, a lea, ia e sau lava le tagata ia i lona leo lelei, ia se i momoli atu ai le pese o le aso soifua o Ilai Seualuga. O le a le vaega lea e tuai au ai nei? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Eli. Happy birthday to you. Manuia lau aso fanau. Manuia lau aso fanau. Manuia lau aso fanau Ilai Seualuga. Faamanuia le Atua. Hip hip hooray! Ia faamanuia tele le Atua i lou aso soifua Ilai Seualuga. Maua nisi tausaga se tele mo oe tamaitai, ia aua le tausi ai o nai ou matua, ia aemaise foi ia papa, ia ma nana pei ona valaau mai i lenei taeao fou. Enu, e tatau ona faasala ia Tanoa. Lea ua sau lou leo ae le usitai i le leo na e aumai. Manuia lava lau. Lona uiga o le i Tanoa e le au i luga le. Ia, ta malo e o ataatanoa, ia o tatou i ai i lea vaega o faamanuiaga o aso soifua e pei ona valaau mai ai le mamalu o le atunuu, o tatou o a tatou aso soifua le faaiuga o masina taitasi, ae le tuua lava le valaau mai o le mamalu o le atunuu ona o le fiafia ma le olioli i le faaopoopoina pea e le Atua o soifua, ia aemaise o tausaga e tele e soifua ai i lenei lalolagi. Augofie lava le tatou polokalame, ia e faaleo le alofa o le Atua i le mamalu o si o tatou atunuu. Ae toe faamanatu atu ia le fonotaga a le Mafutaga HRPP Kuiniselani, Mafutaga HRPP Kuiniselani lea o lo o taitai ai, Taitaifono ai le fetalaiga i le Falefitu ia Lapa Kolisi, ia aemaise foi le susuga i le Failautusi le Afioga i le Faletua ia Brenda Mauigoa, ia ma nai tina matutua ia Taase Malielegaoi, ia faapea foi Toa Mataio, ia ma le toatele lava o outou ua le maua outou suafa, tou paia ma tou mamalu. Ia o lea ua faafesootai mai le tou fonotaga e faia lea i le afiafi o le Aso Toonai le a sau nei i le itula e 4. Ia masalo o lea ua silafia uma lava e le mafutaga le nofoaga e faia ai, ae mo oe lea e te le mafutaga ae e te fia auai i le mafutaga lea, ia valaau mai i le fonotaga lea. Valaau ia le faletua ia Brenda Mauigoa i le numera o le 0488 086 455, 0488 086 455. Talitonu foi ia lea la toe manaomia foi se tou tuufaatasiga, ia aua foi tatou pepa lulu ia o le a afio mai le afioga i le Ao Tusitusi o se tatou HRPP, ia e tufa mai tatou pepa tatou te agalelei atu ai, ia, i nei mau gaogaosa e tutupu mai Samoa. E ai lava latou gaogaosa, ia ae pologa ai lava tatou e ave i le faamasinoga, ave i le faamasinoga, aua le faasaosaoina o nei mea pepelo ma nei mea piopio mo oe, ia, mo nai alo ma fanau, oe ma au, mo le lumanai. Aua a le faasaosaoina mea piopio ia, lona uiga o le alu pio ia lenei Malo faapenei. Ia, e tatalo atu ai foi i le faafogafoga mai, latou uma o e aumau Kuiniselani, afai e te le, e te le, e te fia auai i le fonotaga lea, ia, o le numera lena le afioga i le faletua ia, Mau, ia Brenda Mauigoa, o 488 086 455, o 488 086 455. Ia, aemaise foi la ia mafutaga lea i Melepone, HRPP, le main HRPP supporter i Melepone, lea o lo o Taitaifono ai le Afioga i le Faletua ia Jacinta Malagaalii, ia Jacinta Malagamaalii Auga Faapae. Jacinta Malagamaalii Auga Faapae, main HRPP supporters i Melepone, ia faamalo atu lava ia te outou uma. Ia aemaise foi ia le si vaega, ia outou uma lava, outou uma lava o lagolago le HRPP, ua foe o le tafa o le lalolagi o outou mafuta mai ai i nei lava i Melepone, a nei lava i Ausetalia, Sini, Melepone, ia faapea foi Kuiniselani, ia manuia lava foi ia lenei aso ma ona fuafuaga. Foi faafogafoga mai i Aukilani, Niu Sila, o Wellingtone, ia faapea foi ma Kalaisitete, ia aemaise Amerika, ia Lelomiga, ia faapea foi ia outou uma lava o lo o outou agalelei mai i Amerika, ia faapea ia Hawaii, ia ma Alaska, afioga ia Lilo, Lilomaiava Fotuomanu ma le faletua ia Baby Fretton, aemaise foi le faletua ia Seumalo Fereti Fuga le tina matua, ia aemaise foi tina matua ia Moana, ia Ekeloma, ia faamanuia le Atua mo outou uma lava e le mafai ona laulauina outou i nei taimi. Ae ataatanoa Tesa, e i ai lau mataupu lea e te fia... Ae le i alu atu lau mataupu Ainuu, ia ma pei o pepa ia tatou tusi lulu. Faafetai lava o lea ua maua foi tala toeitiiti ia taunuu mai loa le afioga foi i le Failautusi, ia mai loa lea tatou, ia, o lea na tatou faalogo na i ai le lulu o le vaega foi lea Ainuu. Ia ua ta faalogo atu lava i le taimi lenei ua le gata ua malepe, a ua malepe foi ma le lulu. Tusa o la ua ao lava pepa a le vaega ia e, ua ao lava pepa a tagata ia e fai ai le saolotoga. Ia, e mea la lea, o le lulu a tatou, e fofoga mai luga ma aumai lava e tau mai lava le taimi e taunuu mai foi le failautusi a le Vaega Faaupufai, ia aloaia, ia, ia a o lulu a le vaega lea, e le gata i le malepe mai o le, o le latou fasa ma le latou slope, a, ia, o lea foi la ua malepelepe foi ou te faalogo atu ua ua le faia ni mea finagalo ae talanoa mai nuu, ae pei ua o mulumulu finagalo fai mai, ia o la e o le toeaina, o la e o le faifeau e o e, a, e faamaopoopo ai. Ua leai lava ni mea toe sau i luga, aisea? Ua silafia e le atunuu le pepelo o nei tagata. Ae tatou, lea ua saunoa atu Ainuu, ia tatou uma lava, e tasi lava le taimi e osi ai le tatou taulaga. O lea toe nai, nai masina po o le tausaga atoa ma nai masina, fai loa lea o le tatou faiga palota ua leva ona tatou moomoo ai. Ia o le toe ta lava, o lou toe uga'i laitiiti lava tama ma tina matutua, ia tatou uga'i faatasi uma lava le HRPP, tatou te iloa ai e manuia ai Samoa. O le auga o le tatou finauga, e toe faafoi Samoa i le lelei sa i ai. Taimi nei ua malepelepe si o tatou atunuu, malepelepe si o tatou faavae, ia, o lea la ua tatou vaai atu, i lea ua agai atu i faamasinoga i le falepuipui tagata ia na talepea le faavae, e moomia lava e tatou le itu tau seleni, ia aumai ai i luga tatou sui e faia le tatou atunuu. Ia, pei o le tulaga lena e i ai e faalua atu ai le saunoaga a Ainuu pei ona saunoa ai, ae aumai lau fesili Ainuu. Malo faafetai Toleafoa, faapea foi lau Afioga i le Ataatanoa Tesa, ia aemaise foi le faafogafoga mai o le mamalu o si o tatou atunuu. Ia aua tou te popole fua tatou ia i le lulu o le vaega le la. O mea lava ia e maua, aua foi o la e sue ai ia le tamaoaiga o le tagata, ae le faia ai le mea moni ma le mea sao. Ia o fea foi ni lulu e fai mai i le isi tausaga ae faatoa se i le isi tausaga. Ia ma lou faapea mai, ia, leaga o lenei tausaga, ia ua tele lava ia le tuatuagia i lenei tausaga, ua ave i ai le faamuamua. Ia ae tuu ia le tatou lulu, a, se i se i pe a uma le 2026. O lulu, O lulua tagata e leai ni. Ia aua la ua le iloa nei e le atunuu, a, po o ai lea na faatau ai lana pepa, po o le slow po o le fast. O le mea la lea, e te faalogo mai nei, aua e loka loa Laauli fai mai, ia faamalulu atu i le mamalu o le atunuu, o le a toe faaauau pe a toe tatala mai Laauli. O lea foi le tatou lulu lea na fai lau Afioga i le ataatanoa lea foi ua kopi mai ai foi, ua faataitai mai ai foi. A o le tatou lulu ou te manatuaina pe sao au, lea na amata faatau tatou pepa ia Aperila, po o Mati po o Aperila, ia a lea na lulu tonu, na se i tonu lava i le, se iloa o Aperila, ae na se i tonu, ae na se i tonu lava i le aso 17 o Setema, aua o le aso fanau na o Toleafoa lea e leai ni ou manatuaga le aso na, ia se vaai ai, e le tele ni masina. Se i faamolemole, se aua e taua le aso fanau leaga o lea e tau mo le lulu agasala. Leai o le, a o le lulu a si vaega lea, ia o lea na faatau mai i le tausaga lea na tea nei pepa, ae faatoa se i le, po o le aso fia ea o Me lea, lea e se i ai. O le lona uiga e le iloa pe muamua ai foi se i ai le tatou lulu lea, a la e lulu lava si vaega la. Ia aua foi la ua lua vaega ai nu. Ia ua atili ai na lulu ua loa lua vaega. Lulu mai le isi pito, lulu le isi pito. A, pau la le mea e maua ai ituaiga lulu ia. A, ia tele lona fai mai, ia, se i tatou oo atu ia i le 2027 faatoa. Ia, sao lelei ia. O au ataatanoa te sa ou ke makuaʻi oʻu ofo. Kuai na oo mai lenei faamasinoga se i aumai le iuga o lenei tagata soifua o Laauli. Se i vaavaai la i ai tagata ia latou te lagolagoina pea lenei tamaloa faamaualuga ma ana mea pepelo e fai i le mamalu o si o tatou atunuu. Ia o lea foi na ou faitau atu foi i taape ai i luga o upega tafailagi, e manatua foi ataatanoa ia container i'a foi ia lea na aumai ai lava le faamatalaga i Samoa ua leiloloa container i'a e lua i le uafu i Matautu. O lea foi na saunoa le Afioga i le Taitai Sili e ofo, ia faapena foi le Afioga i le Polofesa ia Doctor Afualo e ofo. Pe la ea se tamai mea foi lea e mafai ona nana, a o nei container, o container lapopoa, ae po o fea o i ai cameras a le, a le uafu. Ia na foi e te silafia ataatanoa Tesa na mea tulai mai. Ia lea foi ta te vaavaai atu ai i le taape mai luga, ia ka fefe pe a sao. Ia ae o lau mataupu ataatanoa Tesa. Se u tali atu lava i le container ia, ae le i sau lau fesili ia. Matalia o container ia, sa ou fesili foi i le Afioga i le Taitai Sili ia Doctor Tuilaepa. O le tala a le toeaina, e ofo, a. E ofo i le, a, le a foi le igoa o le mea figa le. I camera. E le gata e le Moli. Mu kingi o le la. A o gafea, a. O le mea lea e popole ai le loto, Ai loga e ni container a pina le atanoa mai nu, ai loga e ni mea. Ai o se mea foi na faufau. A. Ua lea ou te faalogo i le tala la e faasalalau mai luga o upega tafailagi. La ou te faalogo i le tala la e sau faapea mai o lea ua toe keteva Saina. A. Ia po e foi e lea na faapea e, o mea ia o mea uma lava aua foi ai sa fai foi ia mea ia ma ni auala faaalatua. A. O lea la ua fiu, mataulia foi, i le taimi lea na fai mai ai ia Lopao, a, Lopao faiga lea i Nu, ae le, ae le, le fono mulimuli a le Palemene lea ou te manatua, lea na fai mai ai si toeaina lea, si nei tamalii, a, ke ofo i nei mea, mea ia maua mai imeli. Lea la o vaai atu i mea ia, pei e foliga mai ituaiga pisinisi ia faiga lea. Faaalatua. Faaalatua. Lea la lea e faatalitali uma ai tatou, po o fea la container ia. A o ai na fuafua e ave ai? Lona uiga pe foliga mai o se mea foi lea e taua atu i nai saina ua le loloa container, a inu, ua le loloa ae saini tupe a tagata nei, a. Ia ona tauvalea ai lea o le atunuu o Samoa. A, tasi lea mea ou te talanoa ai i le Afioga i le Taitai Sili, se i toe faamanatu mai, e ave oe ia Fiame, Ua Fiame lava lea ua, lea ua apigina le alii lea, a, tau ia Fiame, faafefea ea container ia, ua aumai ea se lipoti, Afai e le isi lipoti, ia o Laauli toatasi lava lea na sau faamalamalama mai luma ia i tatou i luga o le TV. A, lona uiga, e tasi lava mea, O oe lava lea na e sau e faamalamalama, sau toe faamalamalama atili mai lau, lau mataupu lea na fai. Ia o le fia iloa e le atunuu po o fea ua gigimo atu ai container i'a ia na taua. Afai foi e leai ni, ni mea e le moni na mea, ia ua tatau foi ona molia. A a talanoa le TSA, tatau ona molia. Mea uma lava lea ua i le taimi lenei, ia molia uma tagata nei. Ia leaga o mea lea. A talanoa le TSA aua la na te silafia le container lea aua la sa i Ia, Atanor, over to you. Ia. Ia, ia, you know, I mean, e, e, o le, o le, o le, o le, o, e, e le koe tau fesiligia le ngā mea. Ah, i, ia au lava ia e le koe tau fesiligia ngā mea. O mea ua uma ona alu, ua uma ona, ua uma ona faatino ma faa, a, a, ae o, o le aualii lava ia, o le aualii lava ia lea na taua ai latou suafa. Ia, o tagata lava na e tuuaia, e leai se mea la toe tuuaia ai fua i se isi, o latou lava ia, o latou foi le faigamalo. Ioe, o le, o le, o le, o le mea la ia ua, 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 ua iloa lelei ma mautinoa. Ia, a lea e foliga mai, pei e, e, no, nobody is accountable i mea la e tutupu i totonu o le atunuu, a o latou o taitai o le atunuu, la, latou o taitai o le atunuu o lea e manaomia ia le, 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 le a foi, le tatau ona faaali mai le mea ua tupu ia iloa ai e le tatou atunuu le mea ua tupu. Ia, a o le faalavelave, e leai ma se isi foi lele e own up i le mea lea ua, i, i le mea lea e tupu ia Samoa. A, e leai se isi o, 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 o admit ina o, o la, o ai e, o ai e tuuaia mea faapena. Lena e, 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 e lagona ai lava, ua lea lava ua tatou iloa lelei ia le, le ituaiga ata lea lea e taatia mai totonu o le faigamalo lea e i ai nei. A, le ituaiga ata lea lea e taatia mai totonu, o tagata le saosao, o tagata e le tonu i mea i mea ia latou te faia. A, na, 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 na foai mai laia, na, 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 na foliga mai laia, ua e tau tuuai solo i tagata, a o latou lava ia lea e, e a foi e, e, e a foi e, e filo i totonu o mea nei, o latou lava, o latou, a lea e faamoemoe foi lele pei e tau tuuai solo i tagata le, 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 le mea. Ia e le iloa, o latou lava ia na, o latou lava ia lea e a foi na, e, e, e faia mea nei, faale, e le sao, e le moni, e le tonu. Lea e aafia, lea ua oo mai lava i le, le, le tausaga lona fa o le mea lenei. O lea lava o lo o fai lava e, e le ualii nei le mea lenei. Ia, so, ia au ia, matua leai ma se faatuatuaga o le tatou atunuu o toe i ai. A, leai se faatuatuaga. O le tau kulioso lava lea faapea i le, o le, o, o latou lea e malo, oh yeah, to hell with that, ia au ia vaeane foi le faafofoga mai a le tatou atunuu, a, e pepelo uma lava mea ia e talanoa ai, a, pepelo uma lava mea ia e talanoa ai. Mea na e, e, e a foi e, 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 e a foi ta te iloa ai lava foi lele, le le sao ma le tonu o mea a le, a le, a, le, a, a nei tagata e fai. Ia, pe o, o soka manatu nai. I. I, le fai mai a, a Seioliana Sailele, E lulu le slow ae se'i e le fast. Ia, ae manaia foi le saunoaga a le finagalo o a o Gafo, a ia ia Gafo Sefulu. Ua le o toe taua o se lulu, ua tau o le mafuie. Ia o le tulaga lena, fai mai ia Taiki Mulipola, Ne i galo ia te outou Toleafoa ma Ainuu faapea le ataatanoa o le Tesa, e mafai foi ona ona liuloi ni mea o container. Leai, moni lava, a, o lea fai mai ia le afioga ia Lilomaiava Fotomanu, o le lulu e tatala mai ai Laauli mai Taugamalala. Fai mai susuga ia Tony o i le afioga ia Gagaiolo, fai mai o lulu a le auvale. Ia, malo, faamalo lava ia te le i lagolago a le tatou HRPP. Faamalo lava ia te outou, e leai lava se tatou mea o fai e le o manuia. Manuia uma lava tatou taumafaiga uma, ia ona la e silafia e le Atua o lea tatou te finau mo le manuia o si o tatou atunuu o Samoa. E le mo na o se HRPP, ae mo le tulai mai le lumanai o si o tatou atunuu, aua ne i toe i ai ni mea faapenei pei o nei mea ua tatou feagai ai nei. A o le i avatu lau mataupu lau. se i toe avatu lava sina mea lea leaga e sau loa le mataupu lena na uma loa. O le isi mea lea e talanoa ai e tatau lava ona tatou mataala ai, o le faiga o le vaega lea, ua latou faaaogaina lava, o le a lava se mea ua le maua mai se latou tali i faitioga a le atunuu, na latou lea faaaoga fai mai o Tuilaepa ua faataua fanua, o Tule... Vaai, o le tasi lena mea ia tatou malamalama ai, i aikia a tagata nei, ua leai lava ma se isi mea e toe maua mai se tali, a tatou talanoa atu i le mea lea, ae o faamatala mai o Tuilaepa, a lea ua uma, lea la uma le 5 tausaga, ia na o Laauli lea ua molia. E leai lava ma se mea o molia ai po o se mea o faapea ua alu atu ai se isi e pepelo uma latou mea. Pei o le latou vaisu lea, a. Ae vaai outou, lea ua iloa uma e le atunuu, toe sui se isi tou pepelo, a Ainu? Ioe. Toe sui se isi tou pepelo. Fai se isi pepelo manaia. Ia, vaai le, vaai se isi tagata e fai ai tou pepelo, aua ua iloa e le atunuu e pepelo uma, le ua o lea mea tau, aemaise lava le polokalame lea i Niu Sila. Tau ia Tuilaepa. Ae se i alu e vaai ou foliga pe te le vaai ni tagata feoti muamua ona e iloa ai laia lea lou pepelo. O le mea lena la e tupu nei a Tatanoa Tesa, ia tatou mataala. So se taimi e toe te taua ai, aua le tiga se loto se isi, ae ata i ai. Talofa e i tagata valea, ua le iloa se mea e tali mai ai le atunuu ona omai loa lea tau fua le igoa o le toeaina. Ae amuia foi Tuilaepa a Tatanoa Tesa, E taua lava lona suafa e aalo ai tagata nei. A na leai leai le Taitai Sili, o ai le la o e alo ai? Lona uiga e omai sao loa aumai loa Laauli e alo ai. Ia pei o le tulaga lena e i ai ia Tatanoa. Aumai ia lau fesili Ainuu. Ia, e sao ai moliaga telepaiutu. E sao, e malie le mea ae aua le fai sooa. Sao lelei, moi lelei. Ia. A o le i avatu lau mataupu, manaia le finagalo lea e faaali mai e le fetalaiga foi ia Lagaaia. Lea faapea mai ia Lagaaia Malo Pelesauma, faapea mai, Ainuu, ua molia e le Samoa Airway ia le alii lea, a le Samoa Air, it's not Airway, Samoa Air, se i toe mutuai i lalo le mea. Ua molia e le Samoa Air le alii lea o Mau Hunt ona o le fai tala pepelo. Fai mai na aumai e le Samoa Airway le pusa oti, ae leai se oti i totonu o le pusa oti, ae tumu i aisa. Lea la ua molia e le Samoa Airway ona o le tauleagaina o le latou auaunaga. Mea lea e maua ai i le fai o news pepelo ma mulimuli ia King Pelo aua e pepelo uma atu ai lava. Ia, pei lava o le mataulia foi le vaalele lea ataatanoa, ia lea na ou faalogo atu foi i tala feaveai i luga o le o le upega tafailagi lea faapea na maua ai ia ia lea na maua le ia o le pailate ea faapea lea na maua i le i le test ia o la e e e e afaina i le mea lea ataatanoa pe sao au atanoa. O le, o le, e, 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 se i, masalo e, e, e i se taimi ia na, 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 na faamautinoa mai lea o le, o le, o le, o le foi o le faamatalaga lea, aua e, sa ou faalogo foi e i ai foi le mea sa tupu i le, i le faigamalaga lena a le Samoa Air i, a, i le, i le, i le aso, le aso ananafi, ia po o talaatu ananafi na tupu ai le, le, foi le, le vaega lena. Na pau lava le mea ou te alofa i ai, ou te alofa i si tama o ai foi o si, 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 i si, i si a foi si le susuga lea e ona ia le ia le vaalele. Susuga lea e ona le vaalele. Yeah, you know, I mean, it's very sad foi lele le mea ua ua foi ua pule mai. Yeah, but I hope I hope e e a foi e e e finau a Jeff, e finau a ia susuga ia Jeff ina ia ina ia kilia lona igoa. Aua e faigata le e faigata ia le ia le tulai mai o mataupu ia i o i malae vaalele. Aemaise lava ua faaaoga e foi e, ua faaaoga e tagata, a, ua uafo ai ai, ua faaaoga tagata e faaaoga faapea o le aisa e aumai ai, soli kafi o lai. E vai la i le, le, i le, i le mea ua oo i ai le, le a foi le, le soligatulafono a le tatou atunuu i ai. A o ai e mafua ai? O ai e mafua ai? E mafua ai i faipule ia e feoai, e feoai ia foi, ia foi i vaalele nei, ma, aua e mafua ia latou, ia mea nei, mafua ia latou mea nei. Na pau lava, na pau lava le tagata lea ou te alofa i ai, ou te alofa i si tama o Jeff, e a foi lea e taumafai lana pisinisi ia foi i Samoa. A o lea foi ua o atu nei tagata avatu i ai nei mea e felauai mai i luga o le, i luga o le vaa. You know, mea, mea ngā ka te whaangoangoa, ka te whaangoangoa ia ka ika i le, i le kūlaga lea ua, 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 ua aliali mai totonu o le tatou atunuu lau Afioga Toleafoa ma lau Susuga Aganuu. Tusa Yeah, lau it's, it, Manaia e saunoaga a lau Afioga a Taatanoa Tesa. Ia te au ia e leai se mea o le a afaina ai fua ia le Afioga i le tamalii e ana le vaalele, a, e ana le pisinisi. Alu sao lava le faasalaga ia ia i latou o e na aumaia mea ia i totonu aua leaga lea na ou faalogo pei e i ai se faamoli na aumai ai. O la la ua ua alu le faasalaga agai, o lea ua alu le suesuega agai i e na aumai ai faamomoli lea i lau faalogo atu ai, ia atoa foi ma le pailate i lau faalogologo atu atanoa, ae ou te le, ae le i ai se faalogoina faapea na aumai ai se pusa, se pusa maliu ae leai se maliu e, e leai la se mea faapena na ou faalogo i ai. Ia te au ia manaia lau saunoaga lena, ia e leai se mea o le a afaina ai fua le tamalii ma lana vaalele. Ia, moi, o le tonu le tulaga lea i ai, ia, tatou a onosai laitiiti lava a talanoa te sa, ona, ia, o le, o le, ia, lea la faatoa nei o si ou uso le isi tama lea o fina lea o Jeff, Jeff a fina le mate mai mai i, i le Vaimauga, mate le mamao foi le matou fale ma le fale o fina le susuga ia Jeff, ia, po o le afioga foi ia Toleafoa. Ia, e, ese le agamalu o lea, lea tamalii. Ia na matou ola mai matou laiti faapena lava te vaai ese le agamalu. Ia ua te i ou alu atu la e tu mai fina le, le, le vaalele. Ia faalogo fai lana pisinisi o ia ma si ona aiga. Ia faafetai lava ia ua taua le suafa faatulou lava Toleafoa. Ia ae tatou tuu i luma le Tulafono ua tauleagaina si nei tamalii ina o mea ua tutupu, ia ua tau mamaina ai foi lana taumafaiga, ia e leai se Samoa e alu atu fai se vaalele na o susuga lava ia Jeff, po o le afioga foi ia Toleafoa, ia ua fai lana vaalele e fesoasoani ai foi na le i va. Ia a lea ua mai ai foi ia nei tagata fai ai tala, ia talosia, aua o mea lea e taatia mai i le taimi nei, masalo pe lea ua ave le tagi a le tamalii e tusa ai foi ma le susuga i, a, susuga foi ia, ia Mau lea ua i ai, ua ave ai lana, le tagi finale, ia taatia loa i luma atonu e tatou te vaai i lea vaiaso, ua aumai tala fou, ia ae pei o le faanoanoaga foi nale, ia nai tamalii o le atunuu o lo o tutū aua fesoasoani mo tatou, ia ae oo foi tatou toe fai ni faamatalaga e pei e finale faamanua ai foi le tauleleia o le taumafaiga o pisinisi a nai tamalii. Moi lelei. Tasi lea tagata ataatanoa tesa e lipotia mai, ou te le faalogologo ai, e le fia maimau sou taimi e faalogologo, ia a faalogologo e gaoi. Ae tasi lea tagata atanoa e lipotia mai lava lona faaleagaina o le tatou polokalame. Ae le o maimau lava sina sekone e tasi o le tatou polokalame po o se afa sekone e talanoaina ai le suafa o lea tagata i totonu o le tatou polokalame. O lea lava tatou te talanoa tatou agai i le faigamalo lea e tulai mai nei ma amioga e le fetaui, e leai se manuia o Samoa e maua ai i amioga ia e fai e le faigamalo lea lau Afioga i le Ataatanoa. Ae ta te faalogo lava i ai i tagata o lipotia mai, fai atu, aua popole fua. Tau lava o le tou fia faalogologo fua i ai, a o maua ia e leai sina. Ia, afai ua uma ona fai le tatou tala i le tulaga nei a Ataatanoa mai Nuu, o tagata faapena, aua ne i tatou popole ai. Ua uma lava ona ou faatusaina mo mea o tagata mo mea o tulou lava, mo mea o taifau foi nale e ai pau o taavale. Ia, o le toatele lava o le au polokalame nei, so o se taimi e fai mai nā mea ou te mafaufau ai lava i taifau ia e tagali pau o taavale. O le au ai pau, a, ia, a autau lava i lou mafaufau o le au ai pau, ona ou ata lea lea, talofa i le au ai pau. Ia, aua o le latou lava na mea e fai, o le mai ai pau o le Maota o Samoa, viiga o le Atua. Ia, e fiu e ai pau e leai lava ma se pa, lea foi na sau Laauli ai pau ia, o le a le mea ua, ia ua kalaukasi tai nifo Laauli ua le sau e, ua le fai atu e sau i le Tulafono ae le sau. Mafua mai fua, se e fai ia le polokalame i le tagata ia e taumafai fina le faamalamalama le atunuu i tou mau. Ae aua tou te faapena, ia ua na o le pau lena o tala. Aua o le pau lava lena o le mea e faatusa ai mo tagata faapena, mo mea o taifau foi lea e ai pau o taavale. E alu atu loa le taavale, ia uo, uo, a uma ona uo loa atu gali. Ia uma ona gali faalogo toe tagi lava ia i le galiga o pau o le taavale. E faapena la tagata faapena fina le. E tatau lava ataata noa Tesa ona e afio e fai ni aoga a nei tagata. Afai ua fia avea latou ma tagata faasalalau, faasalalau tala moni ma le faamaoni. Ae aua le, ia o le mea lea ua i ai nei, o le nofonofo lava o lea tagata oso ifo ki i lana telefoni, ua te i ai lava lea ua fai talafou mai ai. Ii, sao lelei, a, sao lelei. Te i ai lava lea ua fai talafou mai Samoa, ae le se i tau alu muamua se i tau vaai se, se ia, ia Tulafono o mea nei e tau faasalalau pe fetaui ma le mea lea e fai e ia. Tanoa, e sao la i le taimi ua ae mai mea nei o faasalalau, a, ua tele ina fai mai news foi nale. Ia ma talanoa ma talanoa ma le isi au uo na, ae a le tilotilo foi ia lau uo i lana uaki o le a ta taimi e fai ai ana news. Ae ou te le iloa fai news. Ia ma talanoa le ma onosai mai atu le fua. Ana iloa mai, faatalofa atu Samoa, ia o tatou talafou. A lea na ma talanoa nei, a, ia o tatou talafou nei, e avatu sao lava i nei Samoa, ia alu na ma talafou ka Malo. Ana uma mai lava fai mai, ia la foi e faatali lau siaki la e mai o le vaega lea. Faatali lau tupe la e lafo mai o. Lona uiga, o le tele o le aufai tala pepelo i nei, a, leaga lea e totogi atu e tagata ia i fafo, a, e vai outou, toe sui nisi pepelo, a, o lea ua molia le tou king pelo, o lea foi e faatalitali le taimi e loka ai ia, aloaia ai Samuelu, loka ai ma Laauli, loka atu ai ma latou uma nei, ia toe sui nisi pepelo. O lea ua ila le atunuu, ua maoga le atunuu i tou pepelo. Pei o le tala lena. Aumai ia lau fesili inu o lea le taimi. Ia, malo faafetai. Ia, ae o le tulaga lea ua tulai mai i si o tatou atunuu, ataatanoa i le tiasa, e pei ua ua le toe popole le isi tagata e faaoo le manua i le isi tagata i le i i i mea nei o o laau malosi ataatanoa. Lea foi sa ou faitau atu nei foi i le Observer lea e tau faaola foi se tasi o tamaitai mai Aleisa ua manua foi i laau malosi. O le taimi o le Afioga i le Taitai Sili ma le HRPP ataatanoa Tesa na e te silafia, o oe le e matua lou soifua ia maua, e matua foi lou silafia o mea o lo o tutupu i si o tatou atunuu mai le amataga. E le i ai ni mea faapea ataatanoa le Tesa. Afai lava ni manuaga, ia, po o manuaga mai i tauaigamaa, po o sasaga laau, ia, pe ua lavea foi i se agaese ataatanoa, a o le mea lea ua tulai mai nei ataatanoa, se ua pei o le mea fua faalogo atu foi, ia, na faga e pai la fai. Ia la foi ua manua mai, ia ua maliu pai ataatanoa le tesa. Ia ona o le taape, ai o le utafaga lea a Laauli lea na aumai nei i luga o le vaalele lea e pesepese soo ai nei le Afioga i le Taitai Sili ataatanoa. Ia, ia faafetai lava e nuu vae o le o le o le o le generally o le mea lena lea ua tulai mai totonu o le o le a foi ua leai se faaaloalo o le isi tagata i le isi tagata. Ua leai se faaaloalo, ua le ua le kea foi le isi tagata i le isi tagata. Pule lava ia po o le a le mea e fai ai. A, fai e le malosi le mea lea lea ua fai ai nei le tatou atunuu. A. And it, we never expected e, e, kupu, e, e kukupu mea nei. Aua e tatou te iloa, a, e faaaloalo lava le isi tagata i le isi tagata. O le mea lena sa i ai. A o le taimi lenei, ua leai se faaaloalo. A, ua leai se faaaloalo. Ae a tagai nei la i inugaava ma inugapia lea ua fai nei, a, absolutely, ua leai se, leai lava ma se kea o le isi i le isi. Pau lava le mea o le faa, o le, o le fai o le mea la e i ai e oga loa, na manao loa lea e fai le, e fai le faalavelave, a, ae leai ma se isi o mafaufau ina ia, ia faasao le ola o, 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 o lo ka uso lea. Mea faapena, o le mea faapena e tatau ona alu i ai le tatou atunuu, ua leai. Absolutely, na ou mafaufau loa laia, fea o i ai le galuega a le, a, a, a le aufaigaluega? Fea o i ai le galuega a le aufaigaluega lea e fai nei? A, solomusa mai ia latou le tele o le faaletonu lea e tulai mai. A, ua, you know, ua, ua ka vaai nei, ua, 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 ua feoai. Ua feoai nei ia le, ia, ia le aufaigaluega a le Atua. Lea ua feoai nei le aufaigaluega a le Atua, you know, e mulimuli i foi i kufagatupe ia e fai ma mea faapena. And ia au ia, ua le talafeagai le, le talafeagai lena tulaga i totonu o le tatou atunuu. Na iloa ai laia, ua, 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 ua leai se agaga o le Atua sa i totonu o le tatou atunuu, leai. Ua leai. La ua alu lava ia, ua le toe kea le isi i le isi. Ua le toe kea le isi i le isi. Pau lava le mea la e manao ai le isi, ia oo le, ia oo lona lima i le tagata lea e a foi, e faafitauli mai ma la, ma la feo misaai ma mea faapena. So, ia au lava ia, you know, it's, Very sad le mea lea ua oo i ai le a foi le tatou atunuu. A, le o toe maua se filemu o le tatou atunuu, lau Afioga Ainuu ma lau Afioga Toleafoa. That's what's happening i totonu o le tatou atunuu. A tilotilo lava i mea i mea i mea tetele ia e tulai mai totonu o le tatou atunuu, ia o le mea lena, a, ua leai se faaaloalo o le tama i le teine, ua leai se faaaloalo o le, o le, o le teine, le, le a foi le tama i le tama, leai, absolutely none. Ua fai lava le, le, le faaaoga le malosi o tagata latou e fai ai le mea e finagalo ai, ae le, ae le vaai foi i isi ona uso, e vaai i ona, i ona tuaoi, tulaga faapena. Pei o le mea lena, pei o le mea lena e faanoanoa ai tele le tatou talanoaga i lenei taimi. Aua o le mea, mea foi la lea e fai nei i saunoaga, saunoaga foi le pepelo ia e fai e Laauli. A, aua e aafia ai lava le, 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 le a foi le, ia aafia ai lava le tatou atunuu. Ia, ona faanoanoa lava laia, ona faapea laia, oh, o le mea la lenei e tatau ona tulai mai ia taitai o le tatou atunuu, fai se faa, fai se faataitaiga lelei ina ia faasaoina ai le tatou atunuu, aua e tele lava ia le faaletonu lea ua tulai mai lau Afioga Toleafoa ma lau Afioga Ainuu i lenei taimi. Malo. Tusa le mea lea e tau tuli atu le fesili Ainuu, o le po o le a la le fofo, a o le a le mafuaaga, a o le a le auala e taofia ai. Tusa o le mea lea e tupu mai nei, e mafai ona faapea, mafua mai uma nei mea uma ona o le susuga ia Laauli. O le susuga ia Laauli, o ia lea na aumaia le ukafaga i Samoa i luga o le vaalele, 400 kilo. Lona uiga, e le se tamai ukafaga, ae mai auala faasolitulafono, e leai se pemita. Na o le pagu lava lea o le tagata ua na faia se mea faapenei, o le aumai o se ukafaga i luga o le vaalele, ae leai se pemita, ae faatoa fai le pemita i Samoa, ae fai i lalo o le igoa o lona atalii. Lea e faatali uma ai lava le atunuu. O i foi, ou te faanoanoa ai lava, po o le a le mea e tatau ona fai e leoleo, ia ma le tagata lea feina le lea na le tiute, a, i la le mafua ai le vevesi, a, o lea la ua sau le ukafaga Laauli ua sao, ua sao mai ona o ai? Ona o le alii lea Sui Palemia, o ia lena lea sa i le tiute, a, o fea o i ai leoleo e faaali ai le latou, le latou le Tasi lena moliaga e tatau lava i leoleo ona ave loa i totonu e fesiligia ai Laauli i le ukafaga lea na sau. Aua o le fesili a Ainuu, o lea e mai uma ai mea ia o lea e talanoa ai. O le a le mafuaaga o nei mea? A na le aumaia e Laauli ukafaga nei, e le tele ni tagata e maliliu. Lea toe le o faalogo atu lava po, po o lusitala nei faga. Le taimi na i ai le, le, le fina lea le Komesina o Leoleo lea le sei muamua, Fuavailili, taimi na sa matua ai sefe le atunuu matua ao mai uma fana, taimi fina lea o le HRPP. A. Le a le mea lea ua tupu mai tagata nei talu ona tu mai le FAST? A. O ai la i ai le ki o faga, o faga, o ai la i ai le, a. O le mea lea o lea te fai atu nei, o lea faatoa maua sina mapu, leaga lea ua molia Laauli. A na le molia nei Laauli, oka, oka, a, le sasao faaafi mai. O le mea lea ua tupu nei i le tatou atunuu, ua malepe le tatou Malo. Ua le gata ua malepe le Faavae, ua malepe le Malo. Ua taitai e Fiame ma lana vaega toaitiiti ia le, le Malo i le taimi lenei. O le faailoga lena Samoa, e tupu pea lea mea. Vaai la po o ai la oti taeao, vaai po o ai la maliu i lea vaiaso, vaai po o fia ni tagata o le afioti. Ae maliu lava i le fana. E tupu pea le mea nei, ona e le mafai ona sese le faamatalaga o lo o avatu pea le tuualalo i luga o le tatou polokalame, leaga feita nei o tagata nei. Ona o le a? Leaga e tiga le mea moni, e avatu le upu moni. O le upu moni, o ai o le a maliu taeao? Lea e tilotilo mai le tatou atunuu, ua malepe le atunuu. O lea e tilotilo mai ma silasila mai le Ao o le Malo i le mea lea ua tupu. O leoleo, o le au vaega ia i totonu, o le vaega Fiame. Ua tele maliu ua leai ni tali, amata mai lava i le maliu o Tuuau, e leai ni tali. O lea ua maua isi maliu ua faga e le isi le isi. A o tagata sa fauouo mai ma Laauli ma le FASA i le taimi o le faamasinoga, le isi tamalii na, la e pue mai latou ata. Faatoa uma lava ona pue, musumusuina le agaga. O le a le mea ua tupu? Alu atu lava faga si ona, Ia po o si ana uo. Le a le agaga lea ka musumusuga? Agaga leaga? Ia, e le mafai ona ou tali i mea na o agaga ainuu. Ia leaga e fai mai musumusuina i le agaga. Leai, aua ou te le iloa po o le agaga lelei po o le agaga leaga, pau le mea ou te iloa o mea leaga e sau i le agaga leaga. A, ia na taga lea o ia e fai po o le a le agaga ae le mafai ona talatala atu le Atua. Le uiga la o le faamatalaga lea e fai atu ainuu, o lea la ua tutupu mea nei. O le fesili lena a ainuu. O le a la le aoga e tatou te talanoa ai pe a leai se fofo? O le a le fofo? O le fofo e tatau ona faaopoopo le moliaga Laauli i ana faga ia. Ia ma, ma koleki uma faga nei na aumai e Laauli. Leaga na aumai e auala faasolitulafono, ua uma ona soli le Tulafono. Lea e leai ma se faaupuga a Fiame ua fai ai. Leaga na manaia lena o le faataape e o i tua, se i toe fili mai ni taitai e toe suesue faga ia. Vai la outou i lau faasalalau ia, o mea na e tatau ona outou popole ai. Aisea? E latu ai ma outou, e talau uma outou e le Malo. O ai lava se faigamalo e tulai mai, e avatu uma lava tagata nei i le Tulafono. Ona o le a? Ua malepe le tatou Faavae. Malepe ia ai? Malepe le FAST. Mafua mai anafea? Mafua mai le aso lea na latou sosofa ai, 26 26, lea na omai ai totonu faasoli faavae, faasoli Tulafono, e le atoa numera e usu ai le Fono, ae omai ai i totonu. Lea la e masalomia ai le Ao o le Malo, masalomia ai ma le Faamasino Sili, masalomia ai ma le Tamaitai Palemia. A lele, ou te iloa la e faatalitali Laauli, le taimi e fai ai le faamasinoga a Laauli, e matuai tu mai lava Laauli e matuai tau le mea sao. O tagata uma nei e faagagana e le Atua i le taimi mulimuli, e tau le mea sao. Ioe, e tau uma e Laauli tagata piopio. Mataulia le taimi lea sa i ai le vaega lea e tau o le OLP. O ai le OLP? A lea ua sau nei ua toa OLP. O ai nei tagata? Vaai, tatou ia mausali le tatou faatuatua. Ia tatou agai pea ma tatou savavali ma le onosai, ma le loto faamaualalo, ma tatou tatalo i le Atua ia tupu lenei vavega, ave uma nei tagata i taugamalala. Tatou te le finau fua, tatou te le galulue fua, e le maimoa le tatou taimi, tatou te o i ai le mafuaaga o le alofa ia Samoa. Ia toe foi mai le faigamalo e toe tuu Samoa mai ai. Lea la ua tele tagata feoti, fesili ifo oe po o ai la oti taeao. Fesili ifo oe. O outou uma ia le aufasa, e a, oti le tagata e a, Tupu mai ia outou ma le tou vaega, le a la se tou tala? Le a se tou tala e fai i tagata ia lea ua tupu nei? Aua e mafua mai o outou, e mafua mai ona o faga a Laauli. Ioe, mea la na e aua ne i tatou tautuua'i, ae vaavaai i le pogaki. Ia, lea la, ua talu lava ona molia Laauli, ua faaitiitia lava le mea lea o tala i luga o faamasinoga. Aisea? Leaga loa fai le faamasinoga e faasa. Lea ua e faalogo atu nei ua seasea toe faaigoa e se isi Laauli o Laauli o ni Malietoa, se vagana tagata i fafo. I Samoa, ua pepe lava leaga e malosi lava le Tulafono. O lea ua tutu mai leoleo i le Tulafono. Mea la lea, o le tali lea na o le fesili ai nuu, ua malepe le Malo, ua tatau ona toe foi i tua. Lua, ia tatau leoleo ona toe vaai pea le mea lea e viga atu ai tatou i faga ia Laauli. Le taimi lea ua molia Laauli, toe tuu atu ma lena moliaga, se i fesili, o lea ua tutupu mea. Lea la ua vaai nei leoleo i le taimi lenei, ia vaai e oo, e oo i aisa ua salalau. O le a le mea e mafai ona fai e leoleo leaga o lea ua tufu faga uma tagata nei ia Fina lea a talanoa mai nuu. O le a le mea la e mafai e nai leoleo ona fai, o lea foi e vaai leoleo ia saogalemu o latou, latou leoleo. Ona o le a? A lea ua taape. Pau lava le mea lea e taumafai ai Laauli i le taimi lenei, a, ia tupu se vevesi tele ia Samoa, e le fia vaai ai tatou. E mafua i ana tala ia fai soo, fai mai, Samoa, Samoa, ia to'a le tai. Samoa, aua ne i maligi tou loimata. Samoa, aua ne i i ai se peau e laga. O a uiga o na faamatalaga? Mea na tau o le faaoloa taua. Ae liliu le tagata e loa faaliliu mea nei, tusa la ua tau atu e Laauli sauni mai. Le mea leaga lena lea e fai e le fina le le susuga ia Laauli. Lea tatou te faatali, e le o toe mamao, nei, Fepuari, Mati, Aperila, Me, toe 3 masina, toe 12 vaiaso, tatou vaavaai lea, o lea ua fua mai galuega leaga a Laauli, lea ua fua mai ana faufauga, lea ua fua mai ua malepe le atunuu, le tagata e toatasi, o le lago mate lea e toatasi. Mea la lea, lea e te atu nei, a leai ni tali, ua oi atu le epa. Le a le mea le afioga i le Taitai Sili o fai? E leai lava ma se mea Tuilaepa o fai. Aua ne i tou feita, tala lea Toleafoa, leaga e lelei le avatu o le upu. Fesoasoani lea o le Agaga o le Atua e faamalamalama, tatou tutu mo le mea sao. E tatau ona tatou igoigo i tagata faapenei. Ia, a o la e fai mai lava le pepelo. A o la e iloa e tatou e pepelo. Lea tatou te faatali i le faamasinoga. Pau lava lena o le mea foi lena o le tuai o le faamasinoga. Lea lava tatou vaai i le taimi lenei, e oo i faamasino ua faaleaga e tagata nei ona o Laauli. Tasi ai le tagata. Lea ua keke'a isi tagata ma latou galuega ona o Laauli. Lea ua kaloka ia Samuelu ona o Laauli. Faalogo i le tala a Laauli lea na fai ae talanoa, ia mautinoa e tatou. Fai mai, o a'u, na uma lava ona ave loa i totonu, tuu atu loa i leoleo, uma loa ma a'u. Lua vaiaso ae mai Samuelu fai mai, ua le talia e leoleo. Le a la lou tala na fai? Ia ua mama a'u, ua uma. Ioe. Ia, a lea ua o, fai mai le upu a Laauli, lea ua o Samuelu ma le, me, e o, o i luga o le media, a, o na e i ai le amiotonu. Lona uiga e le se amiotonu i leoleo. Lona uiga ua o le media, a, e, e, e leai le amiotonu. Ia, sagai ifo ia lau Afioga e tali fesili a, a whina lea faamasino, leaga matuia lau mea ua fai i le atunuu. Ia, tali atu na ai ma le faaaloalo. Malo faafetai. Ia, ae o le pese lava lea e pese ai ia, ia Laauli, o le tuuaiina o le Afioga i le Taitai Sili, lau Afioga Ataatanoa Tesa. Ae le gata foi i lea, tuuai foi le Afioga i le Tamaitai Palemia ua faapea mai, ana ua faamavae le Tamaitai Palemia, ua uma le vevesi o le atunuu. Ae leai se vevesi o le atunuu o faia e le Tamaitai Palemia, o le, e le Afioga i le Tamaitai Palemia. O le vevesi o le atunuu, o lea e fai e le sui usufono lea ia Laauli Ataatanoa. E tatau ona faafetai Laauli ia Fiame, e le o tautala Fiame. Aua o le taimi e tautala ai le Tamaitai Palemia, ia ua faaopoopo atu le isi solo atoa i luga o le isi solo atoa. O le taimi nei o lea lea tatou te i ai i le solo atoa i le taimi lenei. A, le taimi lava e matala ai le fofoga o le Tamaitai Palemia e faamatala mea nei, a, ia, ia, tatou iloa loa ia lea ua faaopoopo ua lua solo atoa, lona uiga a uma solo atoa i le isi 24 tausaga, toe o i le isi 24 tausaga, e tatau ona solo atoa Laauli i le falepuipui. Mafua mai i tulaga nei, ua ia foua le Malo. Ua ia foua le Malo. O le tatalo atu a le Afoa ma le Maota o Samoa o viiga o le Atua, ia aua aua lava e alofagia e le Atua si o tatou atunuu. Te vaai i le faasologa oti lea e sau nei. Lea ua amata i Faga taitasi. Toeitiiti nei o faalogo atu ua lavevea mai tagata e toatele. Aisea? Ona o le tuai ona fai se fuafuaga e faamasino tagata nei. Lea la ua tuai lava Fiame, ua leva ona tatau ona faataape. O le mea la ua i le taimi nei. Ioe, ua leva ona tatau ataatanoa, ua leva ona tatau ona faataape. E manao lava se i tupu se mea, se i vevesi se mea, leaga o le mea lena lea e naunau ai le vaega lea. Ia, lea ua tatou vaavaai atu i le taimi nei. O le a mea lea ua vaai atu nei i isi faifeau, ua aloalo nai faifeau. Ua tau leai ni faifeau i mea ia o faamasinoga. Aisea? Ua amata nai loa, talofa, talofa i le aufaigaluega totofi a le Atua, ae lui ai foi latou. Taimi nei, e le iloa se faifeau i le taimi filemu, taimi ua loulou ai le vevela o le finagalo le feitaga'i o le atunuu, taimi na iloa ai, a le mea ua tupu mai mea nei, vaivai le itufa le agaga. Aisea? Aisea mea vaivai ai le itufa le agaga? Vaivai le itufa le agaga leaga e te vaivai. Se tatalo i le Atua mai le malosi e te faasaoa ai tagata leaga. E palaai ia Laauli ma tagata leaga. Lea ua lea ua faamaonia. Avatu i le taimi lava e uma ai le aso lea, loka, le isi aoga o lou tagata. Taimi nei e loa ai le tagata o le Alii, finau. Pe a lava le mea e tupu, finau. Aisea? E te finau mo le amiotonu. Vaai le finau a finau, le finau mai tagata nei, ua tusa pe falepuipui e le kea, la e finau mai ia Satani. Aua ne i tatou vaivai. Tatou ia o tagata lolotu, tagata, tagata e faatuatua i le Atua, aua ne i o tatou fefefe. Tatou e finau le taua lea, e leai se isi taimi. Uma loa le mea lea, le toe i ai se isi taimi. Toe fia oso mai ma ou faifeau e le taulia. Taimi nei, tutu mai e finau le amiotonu o le Atua. Ia, pei o le isi lena vaega fesoasoani atu ai i le tali fesili a Ainuu ma le faaaloalo. Malo Atanoa. Manaia foi au saunoaga lea Atanoa sa e saunoa ai nei, ia e faatele ai foi le tele ai foi le tatou mataupu pei ona talanoaina le faaletonu lea ua tulai mai i le tatou atunuu. Atanoa, e momoli atu ai le faamalo ma le faafetai i lou lagolago malosi mai i le tatou polokalame. Mo'i lelei. Aua e, ua, o kasi foi lena mataupu foi lea sa ma talanoa ai foi ma se tasi faifeau i fea foi Mount Roskill anapo. Na, na, we touch laga o le mea na ta talanoa ai i Kalapu anapo lau Afioga Toleafoa, i le role lea o le Afioga i le Ao o le Malo, le Afioga i le Ao o le Malo ma lana involvement i le, i le, i le, i le taofiga o le mea lea na le, na le taunuu ai le, ia le a foi le, le a foi le, lea na le taunuu, le, le, lea na faataunuu ai loa ia le, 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 le fai pea o le, le fai pea o le, o le, o le, le fai pea o le tulaga foi lele e a foi e, e aveese ai ia le, ia le pule lea mai le Ao o le Malo mo le, mo le, o le, le, i le, i le, i le, i le aso lena o le, o le, o le, o le, o le, o le faiga palota, o le, o le, o le, o le, o le filifiliaina o le a foi o le Malo, lea na fai ai le Malo soli faavae i totonu o le tatou atunuu. Lea foi la sa taunuu, ia, a o le tala, o le tala foi na toe na ou faalogo ai au ia na po mai, e la lava o lo o sao lava ia foi le aufaigaluega, la e sao lava le aufaigaluega ma le latou finagalo i le mea lea na tupu mai i le Ao o le Malo, na tulai mai lea na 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 soloia ai le a foi le le a foi le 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 mea na tupu. Ae o le o le mataupu lena, o le mataupu foi e tatau ona talanoa i ai. E tatau lava ona talanoa i ai lau Afioga Toleafoa i le i le mea lena i se taimi ona tatou talanoa lea i ai ina ua uma foi le taimi. Ia, a o le tulaga lena lea sa lea o lo o tilotilo lava i ai ina ia lelei ma sagatonu ia le ao e le gata i le ao o le tatou Malo, o faamasino o le tatou atunuu, ia ma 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 le aufaigaluega a le a le a foi o le Faamasinoga. Tele lava le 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 faatamala o latou i le latou sao. Lea lava o lo o ua lalafi uma i lalo, a, ae tu lava i le i le i le a foi le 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 faiga le faiga foi a a Satiu lana faamas lana lana faaiuga o le Faamasinoga. Ia o se taimi le mea lena ona toe talanoa lea i ai lau Afioga Koleafoa. O le mea e fia faamalamalama a Tatanoa, i le taimi nei lava, le taimi nei lava, lea e nofo fesili le atunuu, po o i ai lava le malosiaga lea i le Ao o le Malo. Aua o le mea lena o lea e tuituia lava, se i se i tau pea le tulimanu le mea lea ou te tuituiina atu lava, po o i ai pea le malosiaga lea, po o le mea ua uma ona aveese e le Faamasino Sili mai le taimi lea na aveeseina ai lana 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 malelega. Ou te le iloa la le taimi nei, po o i ai lava, aua o le talitonuga lea sa i ai i luga o le Faavae, e malele loa le Ao o le Malo, uma. Aua foi e le mafai ona molia e se isi le Ao o le Malo. O le Ao o le Malo lava le faatumutumuga ona o mea uma. E malele loa Tumilifano i le taimi lena, uma. A o le mea lea ua tupu, o ai na fautuaina toeaiina e aveese? Lea la ua aveese ai le, le, le malelega a le Ao o le Malo, ae saofaga mai loa le fina le, le Faamasino Sili. Lea la e le iloa e tatou, po o i ai lava le power lena pe leai. I le taimi nei la ou te le iloa. Mea foi na tele na ou fesili i le Afioga i le Taitai Sili i le tele o taimi, faatigataliga i le Taitai Sili lou fesili soo i le mataupu lea. E le iloa la e tatou, tatou ia, po o i tumau pea le power lena. Afai e le o i ai se power, lona uiga ua malepe foi ma le faavae o le power a le Ao o le Malo mai lava i le Faamasino Sili. Lea la te faatalitali, a faapea o la e i ai se power i le taimi lenei, lau Afioga i le Ao Mamalu, ia, Na ia oe, na ia o lima. Ioe. Ae a faapea la ua leai se mea, manaia lava lou toe sae toe tau mai le atunuu, ua leai sau power. Ia ona uma ai lea o le matou faitio atu i lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo. Ae o le a le matou faitio? Ona o lea matou te iloa, o la ia oe le manuia o Samoa. A na tatala lou malelega, ua manuia le atunuu, ua mai se faigamalo toe faafoi Samoa. O lea la ua malepe le atunuu, ina ua mai le faaiuga lea a Satiu, e soli faavae, soli tulafono. O la e tautino mai a Satiu, o la e tautino mai a Satiu Samoa, aua ne i feita se isi i lau tala lea. Tautino mai lava i le Faamasino Sili a Samoa, e soli faavae le mea lea na fai i lalo faleie, toe soli tulafono. Talu ai ona ua aveese le malelega a le Ao o le Malo, lea ua saofaga mai ai, faaaoga loa e faalagolago i le malelega lea ua le agafaia. O ai na aveesea le malelega o le Ao o le Malo? O Satiu po o Fiame? O ai o laua nei na fautuaina le Ao o le Malo? Aua a na le aveesea le malelega lea, o la lava e i ai le power lea. A la la ua aveese, o ai na aveesea le malelega lea? Lea la ua tatou vaai ai i le taimi mulimuli, a, ia, ana tuu lava le malelega lea ae faapea e aumai e faitioga e ave i le faamasinoga, e malo lava le malelega a le Ao Mamalu o le Malo. Aisea? A lea na sau lava le le faamasino palagi faasao. Pau lava le mea a oe sa tiu, na lou tilotilo i le itu agavale, e tilotilo i le itu taumatau, e tilotilo i le faavae, fai lou faaiuga. A o le a le mea ua fai e Sa Tiu? Ua tilotilo i le itu agavale i e solitulafono, tilotilo i le taumatau i e solifaavae, tilotilo loa gatou fai mai, aua le faaaogaina le nofoa lea, faatoa faaaoga pe a uma palota laitiiti. Mea la lena lea fai mai ai le Faamasino Palagi, e sese ai oe Sa Tiu. E le o so matafaioi le mea lena o le faia o le faaiuga ni mea ua e nofo lava oe ma faaopoopo. Nofo lava Sa Tiu ma faaopoopo i totonu o le Faavae. E leai ma se mea i totonu o le Faavae e faapea mai, faatoa faaaoga le nofoa lea, le nofoa tamaitai lea, pe a uma pa, leai ma se mea faapena pe a faafofoga mai Sa Tiu. Tasi lava le mea lea e i ai. O le nofoa ua aloaia ma ua aloaia le nofoa toe fai le palota. O ai la na aveesea le, le malelega lea o le Malo? Na na toe sau lava le malelega lea o le Malo ma toe faasao mai e Fina Tumilifano na te iloa fai lana galuega. O le a le faaupuga lea na fai e isi loia? Fai mai e le iloa e Fina le Tumilifano fai lana galuega, a o Tumilifano o le loia. Mea la lea o lea ou te fesili ai pea, o ai na aveesea le malelega lea? Afai o Fiame na aveesea, ave Fiame e loka. Ioe, a faapea o le Faamasino Sili na faia le mea lea, faamalolo mai ma lana, ma lana, ma lana galuega faa-Faamasino Sili. Ua sosofa i ma ua malepe i le faavae o le atunuu. Lea la ua aumai nei tagata nei fai le tatou Malo. Samoa, le a le mea lea ua tu mai? E, e, la e silasila mai le Atua, e le i uma le 5 tausaga ua talepe, ua malepe. Aia, aia magaga, a o tatou na o Fiame lana pito, alolofa ia. Fiame, ua tatau ona faauma lenei mataupu. Tipi mo isi mea, toe faatulaga le tatou Malo. Ia, faafetai Ainuu. Malo ataatanoa. Ia avatu lea avanoa i se isi mea e toe fia saunoa i ai, ia ma e faamavae mai ai i le mamalu o le atunuu Atanoa. Ia, ua lelei, faafetai lava Ainuu, ia ua maea atu foi ia, ia au ia mo lenei taimi i le tatou polokalame. Momoli atu le faafetai ma le faamalo i lau Afioga Ainuu faapena lau Afioga Toleafoa, ia, mo le tatou polokalame i lenei taeao. Ia, le matou tatalo, ia faapena ona alofagia e le Atua fuafuaga uma lava a le tatou atunuu, ia, i Niu Sila, faapena ia Ausetalia ma so o se tafa o lenei lalolagi o lo o maua mai ai e le tatou atunuu ia ana faasalalauga, ia faapena ona faafao pea aao alofa o le Atua i totonu o le tatou atunuu, ia manuia ai ia fuafuaga uma lava o le a faataunuuina ia i totonu o le tatou atunuu. Ae fuafuaga o lenei aso Toleafoa ma Aenuu ia faapena ona faamanuia le Atua. Tatou toe feiloai foi i se taimi o i luma, ia aua foi le faaauauina pea o le tatou polokalame o le Maota o Viiga o le Atua, ia i lenei foi aso. Ae ia manuia fuafuaga o lenei aso, ia faataunuuina fuafuaga uma a le tatou atunuu. Faafetai. Soifua ma ia manuia. Ia faapena foi lau Afioga i le Ataatanoa o le Tesa, manuia foi faiva ma tiute o lenei aso, alofa atu foi i si outou aiga, aemaise foi nai ou alo, ae faasoifua ia mo lenei aso. Faasoifua ia. Soifua ia. Ia, faafetai tele le mamalu o le atunuu i luga o le matou api o foliga faapea foi i luga o le tatou YouTube, ia ona o le tatou talanoaga lenei taeao. Faafetai tele o outou finagalo matagofie, e sao uma lava outou finagalo o lo o faaalia i lenei mataupu. Ana ua faataape i tua e fai le faiga palota, toe fai le filifiliga a le atunuu, ua saogalemu ma ua fiafia ma ua leai se toe vevesi o so tatou Malo. Faamanuia le Atua i le api o foliga i lenei taeao mo i latou uma o e sa tusitusi mai, aemaise foi i luga o le YouTube. Manuia lava lenei aso i tiute ma faiva. Nisi o lo o mafuta mai totonu o falefaigaluega, nisi foi i faatapena mo galuega o le ao, o le aoauli aemaise le sifi po, maua le malosi mai le Atua ma puipui outou mai faalavelave ono tupu totonu o galuega. Feoai ai o le mamalu o le atunuu, le au ave pasi, le au ave loli, le au ave upa, le au ave taxi, aemaise le mamalu o le atunuu, le femoliمolitai o alo ma fanau i galuega aemaise o aoaoga, ia puipui mai faalavelave ono tutupu faafuasei, aemaise lava le talaiga ia Gafo Pula Saluatele Moores, ia maua le mataala. Tapuaiga i matua i laoa ma maota, ia aemaise foi auauna a le Atua, ia au ma le Agaga Paia e manuia ai lou aso ae faasoifua ia mai le Maota Samoa, viiga o le Atua, Sini Ausetalia. O mai aso mai.